Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset angui e, gam le gou angui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset angui e, gam le gou angui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Chua kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Lunghel in lhangtin ka galdot e, lhum mei a kai in lung lungdonna gam ahin. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset ahin. Aw, iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nomtah in ka leng dem. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le, la thah ngei le pa sa khungpi a thong e. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset ahin. Aw, iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nomtah in ka leng dem. Ngai chim pong kate van la thah ngei, a choi nau la ngei in ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. Aw, iti lunghel lungdon pul ka dou dem. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset ahin. Aw, iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nomtah in ka leng dem. Ka lel tai Pakai sit gentheina. Aw, nei lhamon in na gam dam aw ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset ahin. Aw, iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nomtah in ka leng dem. tin, thuvui pha hin nilhah lang, nidan ni, kin thempu ding hi Pastor Pu Minlal Chongloi, Songpi Kambe Pastor pa hin tin, lamkai ding hi le, Pa Letjahou, phat phat taona, Pa Jamhou, tije ti hin tin, houlimna hi, khatna a pute, anina a, Pusa committee ho hin tin, athumna a houbung ho, hi houbung ho hin, tol sunga, chenkhomna sunga houbung jouse le lom ho tina hi jeng in. Alina insung mite hi in tin. Man le in muna kona lhajona hi senior pastor Chunglen hin tin. Lhan muna vuilimna in gon hi Pastor Khupminlal hi ding ahi. Le lhana in a kichai phat le, in muna maicham semna ana um in tin. Hichea ana lamkai ding chu, kin thempu ma Pastor Khupminlal mama hung hi ding ahi. Kin gon hung kitol masanga hi, iam ta houlim nom, phat mang nom ho in, phat na man jing thei u hi, chun kihetsah hinte, kan tu phat. Ama hi kum 91 ahi ta. Kei kum 92 ahi. Hiche ang sunga dinga hi. Ai, pu dem pu ta pen, abana kei ama. Adang si. Ka tate, ka tute ngan be ni. Kisei sei le, ni nuisat nu na. Ni nuisat. Adi ta. Hiche chu thumakai tong a kasei. Ni kipe nau. Te po te kiti chu Bolmate. Bolmate chun ka le tu an bol u. Kicheng thei ta lou va. Tui to lha va u. Mun lang pe pha. Ta Phungyal Phasa kiti na yo. Bon te ka chen u cho. Phungyal Phasa kiti a hui bon te ka chen. Khuta pa na i khu ti tiu. Mat gam i tiu. Makum mong lhama i chen u. Makum mong lhama cheng loi ang. Tuta chu Makum mong lhama pen a. Tong lhang yo na hi um. Chule ka nu lampa, ka lompa hi, te hi, leisan a lu. Ama leisan a pi hi. Ken ka ha su ke. Hita chu Matiang, Loni, Lancha, Maokot, Mono kiti ho, Chasa kiti ho. Hita ho kithe thang u. Keiho hi Phaisan insung kon kahi diuva chu. Phaisan a kangnung uva Phaisan a kachen. Hiche amaho, ta kalompa hi Leisan a cheng u. Leisan a chen nauva chu, a u, Limpao jinu ho, Lamkhuling ho, a u te dang dang ho chu jinei cheng ta. Ama hi vakol ding um talouva, apa la sepai a pang kit ta. Ahile apa len koma tutu. Ahile apa sepai a pon, ahung doh phat na, apa toh, amaho hi Tuiphei lang an. Agom gom a kasei diu chu, ama hin kho thusim hi sei lang. Tuna jong kasei jou lou ding ahi chu. Agom chan, agom gom a kasei. Tuiphei a ahung chen u le. Tuiphei a apan kitha an ni. Hannem tong kichen ne. Hannem in tulai nu tha ho hi na ti thei ngai chu. Mi kitha na pon uva. Achate ho na vet da. Chate ho i dam. Na lungset ding na ngailut ding. Hiche a chu phalita na kigel ding ahi. Ka thusei ka along le. Ka neipi le, ka monu chun. Ka lompa hung pu hon lang. Tuna hi, ka lompa hi, hu lou ding kan. Ka kisan ni hon ta. Hia chu, anun avet da thim hon phat na, amani u cha hi, Holkhai le Singthang, amani genthei tah in kho man hon chu. Genthei tah in kho man hon ja chu. Midang ipi agel dam. Chaga ho hi kavet le te, kalungset chu. Phaisa na pen a Toiphei a, hoi na kang jong le. Min jong noise to. A chunga, keini chunga go hon. Ka lompa hi mi a gel lou chu, ken a pa ka pon na ji. Ka kikop pia ka la, khuche, mi lhem lom ti ta ba. I pam tai mo bon bon ni, ke pa ka pon na, ken ka kikop pi le. Khuche te na kikop me ti. Hita chu, kam kam. Tuta chu ka kigel gel a ka hi le. Ken ka kikop pi lou le, chaga gan thei hi to. Anu na ngat da to. Amani, anaopa le amai ka thei ta hin khom a lhon. Anu la, ali tha nu la ven nom lou, apan, alungset vang uva, chu la hi thei lou. Ajo jo na a. Hostel chan, Silboi to hin. Akidai dai hon. Akidai pipi. Koima jong, ja jong, ja ju, ngaito lou chu. Ami mo e. Jong le chaga e, ja jong nunga hon, ima ja lou, to jo ya. Aya, Silboi koma chu, agi, agi, agi. Adai, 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 adai. Ajo na. Kicheng ta te tia hu a bol le, akhat nun jong. Adai a, he e ati pi le, he a nom sa ne ati chu. Pum tho a na ra ni chu. Pum tho nai le. Pum, ka lom. Nang pa pum tho nai lang. Ka som lui. I dei lou be di, ka kichem pi lou be di. Ke jong na nom sa e ka ta. Ka so nom a, ka kichem pi e. Asa la, ang kilhei mong pi ho ni chu. Asi a, aphai, aphai, phai. Ita chu ka. Ajo jo na, agom om sen ka te, asao sei lang, tuna jo ka sei nu, jo la ka sei nu. Ita chu ke jong. Ke jong ka ji nei ta chu. Ka ji nei le, ka ji nu to kang kisan ja chu. Hilanga hi kang kicho le, ho he na chu tia. Tuta, kana chu ahi, apute koma hi, hostel koma hi, hung chiang a, ai ta chu hung hung. Kei jong, ka bia te, ta Lampulen hostel hu, ka pa chunga, pa to kibia. Ta U Thong Hou te, Khailun te hu, keu to kibia ka. Ija chu ka bia te hua ka chen de ta. Ka hung. Ta chu ka hung lhun. Ka kikop kit lhon. Langa jong ka kikop lhon. Hojin a ka nga ka kikop. Van hung na chu lang ka hung na ka kikop. Ajo na PW jong kila chu. 1965 kum. Achu PWD a ang kila pha na. January a chu PWD ang kila. Ka pan kil hon chu. PWD a kang ko na na kan to to hon. Hicha chu kei jong neo khat hung khosa thei, ama jong hung khosa thei. Ja chu hung tu tiang tu ti. A top top na hi. A gom gom mi se lang. A top top na hi. Lampulen a hi, tia chu Presbyterian a kam. Lampulen a KCC a hung pha na chu, KCC a thanom sese chu. Sopi a hi, sopi khu jong lou chu, tia. Haosanu koma hi ti uva, haosapa koma hi ti uva. Na kho sem u te, hiti khat ti ta chu, a sese uva. A leng lha hon, U Thong Hou, U Thong Bon, an bol doh uva, ita chu, sopi hung. Ita chu ama jong, sopi a ti ta, hung da. Ita chu kei Lampulen a kam, ama sopi a. Ahivang chu ka kithei thei hon thu. Ai ta chu ka u. A gom gom sin ma. A jong na ama hi. Mi nop thim a chu. Mi ga teng hilou. Mi fel hilou. Mi nop thim. Mi chu ru thim ahi a chu. Hung nop, hung nop ma le. Hung la su, hung la su, hung la su. A koma ka ti bi. Pasal nei lom. Na lei to jong lei kom in lang. Kichom in lang. Hiti tang nei ta ni le. Na thi va ni. Ka thi lou si le, ka pho ding te le. Pho la ya ta hu kijam ta hu. Kei jing ka, pung 3 ma khai la ka kitho. Ka kitho ro ta le mei ka ti. Mei ka ti. En ka hon min ta le, vi ta ka kitho. Thingpui a. Ka khosung a khu, le thum a ka lhi chu. Tuni ka jong le thum a ka lhi. Non sei le chun, te se, a kum khu ya pha ta. A kigolhan se, a tu tia kha tu. Kigolhan sa na lo. Mihem dam che ngai ta, i ha mi kin. Si pe ong hu, te ne bol hi ve lang, che lo lo vem le. Mi so lo riu chu. Ning ka le ke ma tha va, pi ti he va, kichom uva, ipi pi ama bol man uva, kha hiu chu. Kei jong ai ta bung chu kai. Jong ka ke thoro le, khola ka le. Tang lo le, cha ka ron, en ka ne, ai ta ka mu. Ta go lo mo pha lo chu. Ta ka lom pa, sei le chu nu. Ama no jang pi a pu i hi sa nu. Ka sei la lo ya ta hu kijam ta hu la. Mihem hi dam thei nge, hing son nge ta le. Thei ding, kichop ding. Golhan nai lo, khangthah nai lo, kikhangthah sa nai, kigolhan sa nai lo. Ai ta ti ma le, tha jang ni ti no, kidam thei. Ka hi, ka kho thei a pet, na kha lo kai. Ipi jeh a mi ti le, thei, chop, ai lo le, i dam. Ka hin na lama ta hi, ta jong hi. Golhang ani pha nai lo. Ta hi, ka cha cha ti lo, ka liangpi lam ta lo, ka cha cha ti lo. Ka tu ho, ka tu liang ho, ka tu bom jo le min, nang a do jo ham, i ti ve tu. Ko yo na ta jo mi ti ve tu, da cha nam dan. Cha te, tu te ho, liang to ki to va. Ko yo ne han jo mu, mo mo tu, da cha nam jo. Ipi jeh a mi ti le, ka lhei ha, ka chop ha, ka ti a chu, khangthah to bung ka. Ta jong hi, kum 70, kum 60 tol, sei dang, i pha na hi. Hita bang a chu. Hita chu ta hi, ka chunga le ka noiya Khatdum, ka noiya Singthang, ka chunga Dem. Amani tilou a dang si, ka chate, ka tute ngan dia nai. Kum 70, atam pen, ahin ho tampi, atam pen kum 80. Hiding nei va, kum 80 um jong, tuni kum 80 jong um behseh hi tau. Tuna thipa hi kum 91 hi ja, kei kum 92 ka ja, oi pu Dem pu kum 93. Keiho chang thum hi ho dang a, ahin pen ke. Tuna ma, ichiva pa thi, Gangpi jang a pa hung thi kit le, ka chang kei kai ding ta hung. Hiche ka ngaito le, masate so ka pong a jai. Hu ka thei lou. I tute, i chate la kilha, kilha. Ahivanga, koi hon na ta lou va man kiti pa hi ka ja ra chu mu pi. I tute khat toh koi hon na hen va man kiti. Ki ka ja ra. Hiche chu, numei jong le chu, numei jong lhei mo lou chu, numei jong le chu, pasal hi jong le chu, na kitho hao le. Adang na lhei jong, na lei chu ka. Hello. Tahi, ka lompa. Ina ka lhun a, houlim chomkhat ka bol pet tai. Ni nuisan hi vin. Akai lou le mi toh kihou khom ding. Akai lou houlim atang jong bol khom ding. Tuna hi, athi la, athi thi ta jong le. Ama hi, kei vang chun, vangam lut khat nante kati. Hijeh chun ka kipah jeh a chu, ho kasa. Vangam lut louna ding khat, itam khat, nei ding la, ka ka ding chu. Oh, nang la vangam lut tapon nati kati. Tahi ka ngaito le. Mi lu jong hi ta, i am dan hi ka ve na ve. Mi phamo jong hi lo. Mi no vang hi. A ta jong le, o ta ta, te ta bong hi ma. A ta jong, o ta ta, ta. Thu a sei jong le, kang kang a sei ho. Ya chu. So ta khat nan te ka ti. A so ta la, so ta lo ding vang chu. Pathen la kilou va. Ka ginchat dan a ka sei chu. Ama jong mi pha ja chu, so ta khat na ram ka ti. Kei jong mi pha ka ja. Sing thang hi mi toh kinan, a thang hi mi toh kinan, a ti, a tu ti a kha ti ti. Kei, keini hi mi toh kinan mi ka ja. Ama jong mi pha ahi, kei jong mi pha ka ja. Ya chu, mi pha hi, van gam kilutna lou dam, ka ti nei. Ama hi a pengthah, pengthah lou vang ka ti. A pengthah lou vang ka ti, aman kithi na ti. Kei vang chu 1975, December tarik 16, jingkah pung 9 pengthah ka ti. Ka kithi ji. Masanga mi hon. Mi a pengthah kithei lou jong. A pengthah ahi tia thei la ri. Pengthah kithei lou chu. Mi mo a. Kei vangin. Pengthah tha. Chuti, chuti ti lou. Japan kal masang pia ka neo lai a ka kichepna jong ka hen na lai. Mi dan hi thu thei lou lou, tam a. Ya chu, a koi, a koi. Hi na pa hi hoi te ta ke na ngai e. Tuna thi pa vang hi, ka lunggel dan in, ka lompa hi mi pha ahin. Ama, Songpi a cheng, kei Lampulen a cheng ka, ama a pengthah phat, a pengthah, a pengthah lou chu la, ka koma sei kha ina le ka thi. Kei vang chu ka kithi. 1975, December tarik 16, jingkah pung 9 pengthah ka hi. Pastor ho koma jong pengthah hilou. Keima jong pengthah hilou, khoisema pengthah hilou. Pakai Jesu toh ka kimu. Ka pengthah ni. Ipi lam, ka pengthah di pe chu Pakai Jesu. Ka dan dan a nam di, ka nungjui na hi di. Tapen a, imacha, a sia pha, i het hen ding, bol lou ding, toh lou ding, sei lou ding. Na bol lou ding. Ama i seipi a tai. Imacha, bol lou kai. Da lou na lou. Chet le mo mi ma jang bol lou. A pha lou a lou. Ita chu na hon sei le chu nu. A pengthah hon hi chu chu a ngol na di am chu. I ti kha chu. Thenthu ngai chu. I pengthah ka sei thenthu ngai e. I ti a chu. Thenthu ta hin ko man di. Pakai Jesu chun ja che me ti ko ma cha chu. Ai ni mo ma chu ti chu le a chu ti a kha ti ti. Ti mo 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 lou chu, kisei lou ve chu. Ti ja chu ka then mo, keima ka then mo, nun le kha na, then na ta, a sei ja chu, ama, nungjui ka ja chu, ama tabang a ka ma hi ti. Ka he. Ti chu phari cha, ti, tuni, ka lompa hin ku thu sei mo, sei, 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 sei la. Ka sei lou. Sei, sei ding lou ka sei. Ija chu, thusei so, tulai a, thusei tomo chu a sei kit kit e. Thusei sa vo chu, phat kipe lou de. Ija chu, atam lam ta ka sei. Tuna ka lompa chungchang thu hi. Kinu sei kit lou di. Tuna, a kivui lou le, sing chang a ti tia ka ti. I vui tha diu ta, a kitai ta. Ka lainat ji. Ka gollhang lai hon a kana kikop. Jouse ka hi a chu, a chu. Ka lungset tuna chu. Ka monu la, ka hi, ka neipi dia. Pori khat nan khu de ke. Ko lu ta ma ka bol de ta. Ta chu ka bol de hen. Se he se va ma le. Kingaidam u ti. Ti te. Ka sei nung chang chu tan te ka kipah e. Amasapen in tuni nikho a, ipu ipau ngailu a, hung kalson ho jouse, nachan cheh uvin jong, chibai kaboh jou pouve, hijongle Pakai Jesu min in kangailut nau, nabonchauvin chibai kahin bol uve. Tuni nikho hi, kagel a kahile tahsa thil a, I gel a hile. Lunghal hal jong amin. Unat nat jong amin. Kaka a, pen pen ding hi lungjat nam chi hi jong le. Tulai eiho tahsan tate Pathen a kilhamon te a ding tuni nikho a. Chan pha i chan ni ahi ti. Ka gel ka ban hi chun tuni nikho a. I pu pau lungdam sa hi jong le. Ama vannoi leiset boina ho i vet le tuni nikho a. Thina nikho tabang a hita kiup thei louva. Gam noi, dai noi a. Hinkho mang tamtah aum a, alung jong phoh lou tamtah um ho hi gel le. Tuni nikho hi chan pha chan len choi ka gel le. Pathen ka thangvah in. Tahsa hina, tu le sa te, akingai a kipuhnat vangin. Ama hi avangpha ahi. Pathen phattheibohna lhungset jong chang ahi. Mihing hi Pathen in ahinkho iteppi nau phat val sehna. Kum 70, kum 80 hing dinga eiteppi nau chung kalval ahin tua ahi. Ama hin kum kho ho hi vet le. Kum 11 lam in akhel in a, Pathen vangbohna loupi tah, tu le cha ho jong amu kim soh kei in, atuson gei in amu in, mihing hinkho a dinga chu igel da le, mi palolhing tah, hinkho mantam tah ahi ti hi, Pathen vangbohna loupi tah chang ahi ti hi imu uvin. Mi tamtah hin ihet mai thei u, het lou mai thei u hin. Tah ama hi, athipa hi, kei kasopi numei lah a, atah pen, vana anina nu ji ahi, ama hi, ama le ka u hi, ana kichen a, ana chu kei hi, neocha khat kana phah nalai ahi. Ahile neo thu bang mo chun hiti chun hiti ka pa Sing hi. I u ji ahi vanga chu mi tamtah hin na det ma khat chu. I ta hi pa nati hi jan na u ji iti di. Ahi vanga ama hi mi genthei, mi chaga ahi in hiche jah chu ka nu hin ana lungset in ka pa hi jong hi, eiho phung min setna louva Telsing te ana hi jah chun, keiho in a ka nu le ka pa in chaga genthei tah ana vetkol jeh a chu ka nu hin na pa te ati hin a, ei jong chu Telsing chanu, Lamkuleng haosa te chanu ki a. Ahi ti jah chu hepa nati le, hiti jah chu hepa, hepa kana tiu le, ka u toh hung kichen a chu hepa kahi ti ti pai ja lou. Ahi ti chun, ka nu le ka pa in ana vetkol lhon in chaga genthei ahi jeh chun insunga ama jong hiti chun, ka insung uva chun ana loi den in. Ahile tuti in ka u hi an ngaicha tan ka u Lheihat hin an lungset in ahile, hiche chun, ka nu le ka pa hin chaga genthei kivah a iti dan a ta, i chanu an toh hung kichen ding dan ti chu aman hin chu ana phal lou thim e. Ahile chun ka nu hung kichen nung hon a hi kei chu ka neo thum um a, ka nu koma hin, he nu i ta, ka pa Sing le ka u na kichensah jing ham kati le ka nu hin, boi ahi e. Chu na pa Sing mi chu banga kima a, ka nu chun asei in, na u an deichat chu ka lunghang behseh in ken na genthei na hahsat jeh a, in a hita hi ka loisah a kamsah le nangin i nuisat e, hiche ka chanu toh na kichen thei lou ding ahi e. Na chanu ahi bou e kati peh. Ama nom lou, ama kot veng, Gollui in chu kot veng hiche lai a hin, kumpi hita kita le hin chu. Aman kot hi asung langa kot na tu kei a kot langa ka pan ka kai le, ka kai doh jou mong mong hin pasal tha le numei tha jong chu kibang lou ahi. Hiche lai insunga hin ka thi bol in vei jong le, ka lungtup ka molso lou le, potdoh chom ponge atin. Hichan geiya na u alungsetna apan phatna chu, kei jong na u toh kichen chu. ding chu pha kahin sa ahi ati. Hiti chun ka Pathen hin ka u chu ana ngailutna, ana kichen thu hon ahi. Hiti chun ahung um hon ahile, ta ka Pathen hi anu, ka pu ta, apu, apa ho, anu ho, anu tha ahin, ahi chu tol phei langa che. Amaho keiho koma chun tin acheng, kana khosa uvin. Insunga jong ka u toh hung kichen jou hin. Kei jong hi, ei lungset mama jing hin. Ka min tah jong ei kou hon poi, abang le Boinu ti hon. Abang le Thangseinu, Boipu ta Thangsei hi. Ahung pen phat hin Thangseinu, Thangseinu ti. Hiti chun eina kou kou jing in. Ahile ti chun ka hung khosa uvin ahile. Ka Pathen hi amai ta ka genthei ahi ti hin. Mi kitah jong akitah in. Mi thusei ima ho jong hi, angai in hiti chun ka nu le ka pa insunga chun ta hi, ka u Jampao ta le ka u pa hi ana neo jat nalai in vaihom thei ana hilou jeh chun insung vaihom a chun ta ka Pathen hi chule ka u nu atahpen nu ji ta Kotsohoi, Haosate, ka u Ngamkhu le ka u Hoilim. Amaho li hi insung, keiho insung chu avai in atu kipu jing. Ka u teni, atahpen ni chu. Agan lat jeh jeh chun ka ngaipha ji hi. Insunga chun ka nu le ka pa in. Insunga chun khut le keng ana nei in. Amahon jong keiho hi insunga kingatna thei tah in eina lungset uvin, eina vekol uvin. Adehset in ka u te ho na lungset soh kei nan kei deh deh. Keiho sopi lah a hi numei sagi kahiuvin, pasal thum ahi. Ahin numei sagi lah chun numei ni hi aneo lai in ana thi tan. Nga hi kadam uvin. Anga lah a chu kei hi aneo pen kahi. Aneo pen kahi chun ka u te jousen ei lungset na. Le ka u te ji jousen ei lungset na. Adehset in ti i kisimpi ahi jeh chun ka Pathen hin ka neo lai in, hilai Lamka kache hon le lang lampi hi ta hiche patrol na. Neo ta sot kah na hi kiti ahi. Ama chun Langveng khosung ahi. Cycle khat hi an lam ko an. Pathen jal chun thi PWD in ahung pat. Cycle hi an tol thei in cycle a chu. Lamka kache diu le hung tou lang lang le lam tou ngen ahi. Ahivang lam tou hi vang chun lam a tou e ti lou hi chun. In tou sot ji in. Ta ka lunga mong mong kei chun. I ngailut jeh chu i tol chu ahi. Ei jong pha chun chun a kita. Ahi jeh chun, alal behseh khat le. Thangseinu, Thangseinu ne tung ahi e. Ka kum ding tam kati le, nom kit jeh lou, in tol lang kei kei ji. Hiti chun ka um jong, ama jong in a lungset ani. Ta chu, Thangboi pu ta, mi jousen Thangsei ti vang kei. Tu jing ka pu ta na hi, ka u chate la an, vai mu masat pen ahi jeh chun, vaipohna ima ho chu pan hi. Ana lah ji ahi. Mi vun chu, mi kitah, mi thudih ahi jeh chun. Khosung a jong vailom in ana pang ji in hiti hin ana um in tu athi kon lang a hin thilai naote ho jong a um tan a tu achate ho jong gam chom chom a pang kit te phat na songpi a hin na um in tu hin naote ho jong phatah nan chin uvin, hiti hin hinkho ana um in ka hinkho thusim u hi ei ngailutna ho hi tuni nikho a lung chunga kasei lou le. Aseina ding phat nam talou jeh a, kan sei ahi in, tu athi ding jong chun, jan hi ho, tu ahung thi in ahi in. Jong kathi, kathi lah chun kava ve in. Ama chu kavet le, kamit na lhung pon ahivang a chu. Atahsa kamu popo jong le, kalung asetna jouse, Ka khankho khanna ho, ima jouse kahin geldoh jing ka khut a. Ama bol thei kanei lou. Kati in ama koma jong kasei in, He Paseng, nalungmong nam kati le hinge, nalung-oi tam kati hinge, ajouse chu kadoh hinge ti. Ale, tahin nagel ding ham tapoi, ti ahin lang. Imacha natu nachate jong khohsah kahi. Koi, nakhohsah pen in tahi. Thi lungmonna kati na, natunna ding lungmonna hitah nanei na ham kati le hinge ati. Hichu chun kakipah behseh kati, kati ve. Hichu chun taona kipa thu in chenge, taona kanei tin ta chun Pathen koma katao in ahile. Hinna tahsa thil ho, kana manna ho chu kan geldoh phat le kap lou thei kahi ti pen na. Tachun kakap nai vangin Pathen na, hitabanga, chantha achanna ho, Pathen lungsetna, kachanna hon ho kan geldoh phat le kakipah. Ama jong, deilam phattheina keu louva, van khopi phattheina Pakai angsunga asan ding ahi ti kalung ahung mong in kakipah. Hijeh chun tuni nikhon jong hiche kipana chun, tahsa hinna lung kan gel phat le, hiche phat le kalung ahung mong in kakipah. Hiti chun, tuni nikho hin kathusim ho neocha khat kahin sei ahin, tuni nikhon jong, houbung mipi ahin sah le lhanga, sopi u le nao, hung ho jouse tuni ipau ipu hi, ahinkho hi kipapi utin na, Pathen a lungmon ahin, tahsa phattheibohna jong thalhengse achang e ti kahin phondoh ahin, tuni nikho hin nangho jousen hitan geiya nangailu, nahung musah u hi kagel le nachung cheh uva lethuh nouna kanei poi, Pathen min in nachung cheh uva kipa thu kahin sei uvin. Chule katu le kachate, katute ho jong kap tapou te, napu hi mi lolhing, mi palhingse, tahsa le lhagao a, lungmonna neiya, Pathen phattheibohna chang ahi ti chu nahet diuva kahin sei doh in tin, hinna phat chomcha kamanna a, kasei hel, kasei balang le, Pathen min in kingaidam ute, amavang, ama chungthu a kaseina ho, Pathen in alunglhaina ho, tua damlai chunga lungmonna le kipana phatthei eiboh peh tauhen, tatui tante kahi. Athisan a lhatsa, ahoubung mitheng ten, hiche thina hi ipe theilou dingu hinkho ina peh u chu. Tunia hi ichennau Koblan, vannoi leiset kolkil nilnga ve a, acheng jouse in hiche thina hi abangin asen laiya, abangin ateh nunga athu e, abangin akhangdong lai, it ngoi ngoi laitah a, itu thil kipe theilou Pathen program ahi. Tunin kho le venga eitung uva, ahoubunga eisem u i Pau Pathen in hiche ho chunga hi kipuidoh to thei ding, kitilkhou to thei ding, kilamon to thei dinga, akhang akhanga, generation to generation ihin pui uva. Tuna jong isopi ngaitah u kimkhat a dinga, kimkhat a dinga ipa, itehpu, ahilou ahile ipu ngaitah mai, Pu Singthang in, Pathen in kum 90 val set hinkho tahsa le lhagao a ahin puina ahi. Ajouvin kamasanga thusei hon tamtah nasei tauve. Tu hi, koi hijongle, houbung program akipat masanga, tahsa le lhagao a angailu chang, ahilou Pathen thu a houbung nom chang ti, hun chomkhat ahon u toh kilhon a chu, kei jong Pathen ichunga vaihom dan, aloupi dan, akidan dan ho hi kagel a ahile, tunin ka u Singthang, ka u te lah a kapenpi ngoi ngoi numei ho lah a ani channa, Ama in tahsa le lhagao va adam sung genthei athoh khompi ding. Malsomna jong achen khompi ding. Ka u Singthang toh akichen nunga, ama in ana dalhah masatna tuna ka u Singthang in acha le anaote, tahsa lam hou thudol hijongle, lhagao lam thu hijongle, tahsa achihna le thepna abolna hijongle, i custom dungjui uva ana vetkol a, tuna Pathen program achunga ahung lhun a, jet le vei a u le nao, tahsa le lhagao va angailu chang ja um tahtah, Pathen lhacha ho, kin nei ding ho, chule pendol a custom dungjui a anaote, aute, atu achate ho, mong selcha a ama buidoh thei ding, ama ngailutna nei jousen, apu lou diuva thilpeh lungmonna kipa um tahtah ipeh uva, hitobang program iman nauva hin, ken jong pendol thudol a hin seilou thei kakigel poi. Ajeh chu ama hi ajouvin conduct la ho, houbung lamkai hon athusim atahdoh tauve. Ichan lam an joh nam ti ho imusoh tauve. Hiche ho hi ken jong keiman kathilto chunga, chule lhagao lama kipana dinmun adin ho, achen chenna houbung te in tahsa le lhagao a ikitilkhoupi uva, genthei hahsatna ithoh khompi uva, tuna ama in idalhahna chu hin neocha houlimna kanei nom jeh chun, amasapen in adam laiya Bible chang kana dei hon khat chu kasimdoh nom in. Johan sut Kipana Thupha bung 14, chang 1 na pat in chang 7 chan hi kahin simdoh nom in. Athupi chun Pa heng jotna lampi ahi e. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong neitahsan un. Ka Pa in achenna in nom tamtah aume. Umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache a ahile, keima umna a chu nangho jong naum theina diuvin, keima hung kining ding, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Kachena ding mun a lampi nanghon naheuve, ati. Thomas in ajah a, Pakai, nachena ding bon kihelouva, alampi iti kahet ding ham, ati. Jesun ajah a, kei hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Keiya chelou chu koiman Pa kom, koima Pa koma lhung poi. Pathen in athuhing isim u, loupi tah mai, lungmon um tah, ichenna diu khopi igaldoh dan ho, avel vel a ikilhamon uva, ikitilkhou uva, jung ikhodan uva, vannoi set twipi kinong hibang lah ahin, tuna Pathen in akamchang suh banga, hiche thivuina Pathen program iman nau hi ichan cheh uva dingin, athah in vang eiboh intin, adehset in insung mite athah pen Pathen in vangboh nahen. Chun apenpi Pholsei cheuva, Seisei jong hi ka u Singthang te insunga dinga alhum pen ahi tai. Anaopa ngaitah Holkhai, sachih tampa a chengin gal jeh in ading bang kikom thei tapon. Hijongle achapa Thangsei insunga apa thina le anaote thina ho hop thei dinga aji toh sachih a pat na hung lhung in. Jang khat na, what is God purpose? Pathen in ipi agel? Leiset in kivelna jouse, as a Christian in a suhgenthei a um. What happened? Amaho lou milim bih ho bon rel le lenna alensah jung chunga vannoi global a mechanism, scientific in ahaosatna thu. Ibola eiho hi thi ni ve kipa ni ve kidaltu thei. Ibola gal inei uva jongle kapna ding kinei lou. What happened? Ahin Bible a toh isei diu Bible. This world is not my home. Hiche leiset hi i gam u hilou ahi. You are traveling, khol jin in. Ngapal mane. Hia chu Paul in, i chenna diu loupi tah gam hi ka gam u in. Tulai a vannoi leiset a Pathen helou hon i bolnau, i thohgimna ho ka ngaito le, van khopi chan diu tah chu ka hethem ka ngaito poi. Hallelujah. Ka u Singthang tuna tahsa jong le ahung thi. Ka nu le ka pa le ka khochennau Songpi Vangkho Pathen in ana tundoh a, i nam va dinga. Hiche va pat na kijep mata Lambulane a ka pu ka pa te, ka nu i nu i pa te ho Christian lamkai tamtah in Lhagao va na va khang lai u le, tahsa u khochen u ka gel u. Lalpa loupina chang. Hijeh chun tunin ka ngaito a le, ibola hiche kol le vannoi leiset a ama houlou ho pi chu mechanism, liberalism, religionism, everything, you know. Abon uma thilsetna koi a i houpi hi. Ka ngaito a le, i Pau Pathen in aching in, aphat tah hung kilah Pathen ahi. Eina hethem, ka gel gel le, as a Christian kahi jong ken thina ve. Ajeh chu ipi jeh ham iti le, i chan ding hi khovel a umlou ahi. Aman athisan lu le Calvary ngailutna alonga asem khopi chu i lhunna diu chu ahi. Amen. Hiche lungmonna chu min anei phat le thina hi alam ahi. Min hiche chu ahet chen phat le thina hi kipana van kot jotna ahi. Hijeh chun ka u teni jong hi, alapi u khat chu, Pau Singthang chunga ka seilou va hile, a Pathen program adang jong ama ding um tapon. Singthang kol a che, i pu pau chu nao ve, i pi nu chu lou kul, ana ti. Hiti chun vannoi cultural uvin amaho dungjuiyin la ana kibol jongle, van gam a kisa talou ding ahi. Ala phutu le hui ka vet vet nai le, apu kiho mama ahi. Ama pau chu vet da mana sa vai pu min. Aloupi sa da apu ai pu min. Agentheina pau chu vet. Khat kol a che a, khat nao ve a, khat lou pun kiti ka pa tha. Kiti lou hai lu. Ahivanga kati ni hi chu la ka khul chin le. Hijeh chun i Bible chang ngailut ho hin amu chin. Nangho lungkham uvin. Lungkhamna gam ahi. Pathen tahsan uvin. Tahsan ding tamtah um e. Keima jong nei tahsan. Koi ham ase? Jesu Christa. Amen. Abana chun i tilkhounau chu nop kasah dan, dan chu. Ka baina chenna in nom tamtah umlou, um e. Umlou hile na jao va kasei ta hi. In nom tamtah um. Keima nangho ding mun sema kache ding ahi. Ka um den lou ding ahi ti ahi. I will come again. Ka hung kit ding ahi ti chu. Amen. Thina dui, thina gal a khopi hoitah a um e, ti sa chu la. Thina dui gal a khopi hoitah a um e ti chu la na. Hiche gam lhung ding chu ijeh uva thi ding ahi, ka insunga ka ji ngai, ka cha ngai, ka pa ngai, ka sopi ngai, ala ahi. Amen. Hiche lungmonna nei dinga chu Pathen in family a thu ahi. Houin masapen tah chu insung ahin, vannoiya sikul masapen tah chu houin sung ahin, vaihomna lenpen tah masapen tah chu family insung mama ahi. Ahin hiche leiset a insung kiphutdoh hi, aphutdoh pa Christa in, vannoi chitin namtin jouse apuikhomna ding family chu vangam ahi. Amen. Alung le thisan a, Bethlehem le Calvary lhanga, hiche thina galdou dinga chu ahung che ahi. Tunin Thangsei, apa bei ta jongle, anu bei ta jongle, asopi asanggam hingen lang bei ta jongle, Jesu Christa aum a le ajo phat le, chatuan gam a kimu kit ding ahi bene. Hijeh chun nangho lungkham hih uvin, Pathen tahsan uvin, keima jong nei tahsan uvin. Ka Pa in a chenna in nom tamtah um e nahi. Umlou hile najah uva kasei tah ahi. Tukhang a ithi nau hi lungmon um kasa chu. La theilou a ilong a lup jongle KKL nampin tung jo ta. Government in police ho tung jo kit ta. Isaiah vang chun, O Pakai, mihem hi tabang lou, lou ma nagel khoa, sun a jong, jan a jong, phat tin ni den tin a, navil mut mut ham ati chu. Pathen in eingailutna, thina meimei a lungkham ding hilou chu. Thina gal a, gam eisempeh u chu Christa. Amen. Ipu ipa teu thina kichat behseh uva. Kei neo a, kei khang sese najah diu vang chu katahsan. Koi le koi tam khat chu kingai, adongma nu thina ahile. Ajipa, adongma pa chun leiko abuh den uve. Ama toh kathi tha le tin, gosem a kibuhsah uve. Adon chu, achung langa vale, ni sagi vang ngaitah in amu le ti. Ni sagi jou vang chu imacha bol thei tapoi ti chu. Kapa thi nia chu, o, ata lam bulen. Kapu Demjam thi ni kati. Kei jong tang slip kahat behseh ta. Kabil chutna pasal khat nang thina thu nan sei a le, vangam kakai le, ta nachun ding e kati. Ngamthang sei ko ba vangam kai chu pan na ve ne. Kapu ahung thi chu chapa. Ahilou langa hung pon ka masu pon kainu ajeh mu cha jeh si de. Anungin kapan Kongvom pa koma, Ngulkho pa chu, missionary ahung pa koma chu asei nai. Thong le, ai thi a chu veranda ni kisah u hi la. Hin na te si lou le ti bana bol diu. Ahung masa in, kasopi pa Demjam ko hem na athat. Hung in ti bol ta ta pa nga jam. Kapi va hoi in. Ama ajinu hi ja. Ngata vo, ngata vo khonung le, natu le nachateu, tu chu ho den thei sa he. Banga te jong te va le kainu chu chenna thei te. Kanu in ngol chi chi jong le, Lambulen te ngol ga hi, tu chu ho na gen thei pi te. Ta chinga tu chu ho. Me ga te wa in sa. Lo pi thong. Koi ve nai le thi va le kate. Suguno langa in ko te ho to thina ka ka thi ha. Mang pen sum kona ginna lei hi athona umlou chiang. Tung lam a min kilam chiang kei um taba. Khat pa i mang pa, tunin si dong dong. Dai chiang le van gam a kimu ding ka ta. Mang pa o. Alungpi chu ka pat na le ka ti. Sano, tu ma tu mu tu. Ta ya lam pi ju. Nupi ho tao sun sun, to mang pa o. Kikhenna gam ahi. Ka ngai mama kikhenna gam ahi. Hinan le jong Mangpa ni sempi gam ka tun phat un kikhen non talou diu Mangpa. Amen chat chat jong la sa pi. I lungmon nau le kilhamon nau hi chunglam Pathen i diu va hung thi pa chonset gal hi jopi pau lungmon na dihtah chu hinam ti hi ka pa singin jong. Ajouvin ka nauvin ka pa kati chu ka nu le ka pa in. Insung hi na dol a ka pa hi ka u toh kichen ahi. Ajeh chu chang khat te nupa mi genthei ka nu le ka pa le ka pa te ho lambul in na phutdoh ho hin. A phutdoh te lungchang a kipu pa mi hepina them dan hin. Chang khat te ni na toh chensah. Ajeh chu ka pa, ka u ji chu hepa ka tiu chu. Ata jong ka pa Jangmang, hila, ka pa Jangmang ji nu, Lamnei chu, ka loinu u nu ja. He nu nei ka ti ke, anao nu ta ti ke. Hicha chu lambul in te chu, khavena, thong, thin ho thina ka sei chu da. Apu chen pen ko hem te lambul in te. Ahoi lou pen te ko hem lambul in te. Ka nao toh ma. Ma hi ma le to ahi e. Ahi vang to mom pa na si e. Thong le ka nao. Na lheng kam chu. Si ning kum thum mong ai tan. Houbung a na pu ma mang pa thu pu e. Pathen in tha nan pi nan e. Ka pan lheng kam a man chu kum thum a si chu. Ka pa thong ho nga ro to ye ja ta na me chu. Ka mu to ka phun de. Lambul in te thu ka sei po. Pathen cha ka hi ti ni ti ka sei. Ahile, hiche va chu, ana cheng ba, hung kicheng a, chaga, dan thei. Ahile, tuna hi ka ngaito ahile, ba tu, Thangsei la ka ti, pu ka pathara. Abana, Ngaichin la ka pathara. Ha. Abana ka bana kai le ka te Lenkhomang la ka pathara. Abana Lenkholal la ka pathara. Abana ka bana le ko ka te Thilho le, Neining le, Nemkhoning la ka pathara. Nemkhoning vang vang ko ka te. Hoilang khana ka din ne ya. Lhagao mi thu chu. He pa, aga ti ni boi Pathen phatthei boh. Ka seidoh nom chu Pathen in na chu. Amen. Tuna, eiho customer chu, aneo pen koma thi kit nalai. Aneo pen koma thi, Thangset ol jale. Amen. Thangset phasah. Kilungto tah kiphetsah chu akhoh lou ve. Ajite ho kavet na kai. Koi ham khat nen. Ngamthang. Nanu te ho kavet le. Adin le neo kilhap ngen chale. Ajite ho katute kavet na le. Adin le neo kigong sim sim. Jan hi chunga, ipi tah mi man nau chun, Momoi, hiche va ka mo, i mo nu Momoi tha chu, kon dang an la ne, a tha nu pau tho chu. Chongloi ho, a pu lui te, Chongloi te, pau ai da ve. Chu hin phat kipan tan tin. Ama pau dan ta chu ve le, i moi si na vai pun na. Vai, hun pan ta vai, a ti di dan chu. Kiti sa ne. Ka seidoh nom chu ama hoilou pi ka sai poi. Apa tai dila hung peng doh. Achate hi tuna, napa le nanu lamlhahna gam hi. Akithopi houbung te lamlhahna i jot na diu. Lungkham hih uvin. Lungkhamna tam e, lungkhamna tam e. Ka inu chu keu ka thi uva chu in ka te sih uve. Tuna i thi uva le ka nu. Kong la Pathen in ei topi tau. Lhan su lai ding la houbung te. Be la la be pha pen kipe doh ta. I hung lem ding u la a si le kha them ho banga. Ajat, ajat Pathen sem sana be go in. I nu le i pa sanga i lamdoh uva Pathen malsomna kichang ta. Hiche pa chu koi ham? Ka explain khat sing kati mi ka gu sik. Bungba thi kan vui u la kan. Amounun la an tel chu. Vanin jonna cross se hi. Hiche cross hi gal a chun ka khopi chu ka mu tai ti kan sa uva la kan. Abon sa uva. Apa long chunga ta hung kau chu. Ka secretary pa ve. Na do vo, na uva ding le le ya program na ko do vo. A upa pa ve. A so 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 tan te. Kho jing hi po po va le o le bu bu tau te. A houbung program a suhset jou chu, i gel kho diu ham, a pa thi chunga, lungmonna le kipana, van mipi te toh hung teu va pa gu chu thupi jo. A hoi chi chu phachom di. A thisan na pau, Christa chu phachom. Amen. Nu pani tu hi. Ahi nu, nang le kei koi a thi masa ding ma. Apa hi nang thi masa ding pha di ja. Kei i gu, i lamdoh lou se cha hi, numei chu khat toh. Vini ni hi sang na ti ha. Apa hi nai le, kei thi masa ta ta na de. Very good. Hiteni nupa khel a, lungmong ding leiset a. Linkhopa i long te va dik ta lou, telephone a sang a le ti. Long vang hi se te hi na. Ahin mi vang dam ti. Amen. Long vang sen tin, mi vang dam ding ahi ti hi i tahsan bulpi. Amen. Hichu thina na ne kha. Peter in asei ta chu la. Lungmonna kanei hi koima cha le ibupi thei talou ding. Hiche lungmonna chu tonsot Pakai neipen. Koima cha nung complain bol thei talou. Thina lui kal a khopi hoitah ahi. Hiche chu keiman kadam sunga kakidon. Amen. Khatvei ni jan, Thangho thi ni jan chun kanu hin phone toh namit kikap hen iti. Nasei dong nung nasei tong. Hiche ko va chu kikhen ding ta ta. Ati jong mi phone ni vet le kuti kingailu. Hoilai lai ko lu ban vet na le, akah le. Sopi nu pi hong ka vet ta ka. Akah le, chate nan bodyguard nu vai le, van gam na kai pu nu tin lei lam de ha pan nu. Mi khat ni. Kikai bou le ka hepa Ngamthang nan bon ha tu gei a, va kai thu thu. I seidoh nom khat. Kai bun hong na ko na kikil da. Ati chu pastor phone ve hat pa iti ti thu. Ka mo ve nei poi, i nam ji uva ka ve. Ama te. Ka kiu kiu banga hung ta lou chu. Mo ka pa thara chi khat ni ta te ta. Ka ko ve, mo ai nu nu, min hi tin te ni sa bo pia, mo ka ni tin ta lou ta lou, nu nu. Ka le. Thi tha san ne. Yung hon na. Ai ti, yung thi ni le. Nupi kap the ma. Bo he ma ma nang se la ke ka cha tam he. Thin kiti le, thin kiti. Ta le ti le. Van mipi ten vangin van kona chang ta ta ho chun. Thina gam hi kipapi uve hi. Ahing lou ten thina hi kichat ve le. Hitin na dinga chu, Pa Singthang, i upa u Singthang in jong, anaote chang ho le, adam sunga aji toh, achate ho hi, Pathen gou le, Pathen in kipaman apeh ho, kuma hi, leilam hin toh na. Aumna houbung teni kithopi uva, tuna agaljon akholna gam adalhah ahitai. Anu dalha Thangsei ahin, Mamang ahin, anaote katute ho ahin. Houbung ten napeh lungmonna hi, athah beh a nanei uva, nanei beh uva, hiche khovel, nam le chi kikah boina tamtah hung jongle, hiche Christa lungmonna chu, nahinpi uva, nagentheipi uva, nakipapi diuvin. Tuni in, houbung ten, abela, kahung tilkhou nahi. Nangho program jeh a kihoubung te jong tamtah crusade kanei kachan uve. Hiche chun Nepali hon, sen na eikhoi joh pa, eikhoi na sen joh pa ati. Nepali ho program hi pa. Sen na eikhoi joh pa, eikhoi na sen joh pa. Pathen houbung te hi, pastor Solon kengoi te lungmonsah, akengoi ten pastor ho, houbung lamkai ho kilungmonsah, ibonchauva ikhonjinna gam uva hi, veikhat le thina ito diu ve, hiche thina ito kah uva, idamsung u hi, Lalpa dinga kisuhchetna le, tahsa a kisuhtupna, lhagaova hinna, ineihkhomna diuvin, lungmon kapeh nai peh. Lungkham hih uvin, Pathen tahsan un. Keima lampi le thutah chule hinna chu kei ahi. Keiya chelou chu koima Pa kom hung ponte ati. Saikul a kache le pasal khat in, Pu Huni, Kuki chate dinga lampi dang umlou ahi, Kuki jou tilou lamdang umtalou ahi ti chu tahsa dola ding tho ahi. Vangam a dinga chu nasei tham kati le, vangam a jong kaban hop mai ti pastor pu. Naisai lou hi chu. Vangam a Kuki ta identity a kache chu kan eikilamdoh. Kei tailou Pathen dang nei hih uvin, kei tailou keima lampi le thutah chule hinna chu kahi. Hiche chu houbung te kipansan uva, hiche gentheina gam le lengvaina gam hi kholjin puma Israel te bang kitoh le, Canaan gam bou neilhut tauva le, Israel gam bou neilhut uva le Canaan gam jong eilhut dinga Lalpan thina hi eiho dinga kangsun. Amen. Kikhen thotho chu. Hiche lungmonna chu insung le ibonchauva dingin Pathen lhacha ho kihona ho jouse jong, hiche kholjinna u chai kah uva, hiche lungmonna Christa hi kimong tah um dingin Lalpan athu phatthei. Taona chomcha nei kate. Van khopi theng chungnung pena um hingjing ka Pa Pathen. Thina hi akhang akhang a kahin pal uve. Ahin thina ni aumin ahi. Khat tonsot thina, khat tonsot hinna ding ahi. Hijeh chun Christian a kiminbol kahi ahi. Hijeh chun tunin jong Pakai, tahsa thina ka insung uva lhung tai. Alhungna insung a jong, houbung a jong, kho le veng a jong neikoi nauva, hiche thina lungmon tah hi damsunga kaneidohna diuvin, tuni hiche insunga katohkhompiu, tahsa le lhagao a, Pu Singthang lung chunga hin, insung mi le ahingte ho jouse, kahinnau lungthim a thu hin seiya, lhamonna dihtah tuna kaneiu Christa toh thikhom a, hingkhom a, lam kajotna diuvin, nangin kamin chal cheh a thu hin seiya, nathu hi kachan cheh uva vang hin boh uva, seikhel ama le nangin hetthemna eipe ding uvin, hichanga chu lungmonna hi adeh teh a insung mite le kabonchauva dinga, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tah ahi. Amen. Pu Singkhothang vuilimna kin gon chu ni ve leu hen, aphat chu nilhah lam nidan ni akitin. Hiche hi insung mite ho, Moreh lama pana hin dalou um jeh a chu ni kilam vet thim ahin, ahin tu chun insung mi ho toh kihoutohna jal chun amaho hung lhun ding phat hi nga jou hung hilou maithei, seithei chet ahipoi. Hijeh a chu lhan lama mopo ho ahin, chule lam chom chom a ngensena kipe hon atoh ding ho ahin suhfel jou teng uleh program hi ni kipat jeng ding u ahitan, 12 makhai ham ahilouleh pung 1 ham hung hi maithei ahin. Hijeh chun ijou a, ani kiphong bangin, phat hi ahung kitol phat le program a banga hi hung chal lha ding ahin, hijeh chun koitabang ahoulim nom aum ahile, hiche program ipat masang uva hi kiphalam lou beh a ilu jing thei uve ti chu vel a kihetsah uve. Imacha thopeh thei kanei pouvin ka upa, dan pon katopi hana. Aman jong, u mama jeng hin, ipi ham, aning alai kihal lha jeng hin, in la kihetthem lou. Hiti dinga kigingcha lou. O, khat tong khat hi dampi nalai nante ti hi kakinepna hin. Ahivangin Pathen in kaginchat khel lama eipui jeh in Pathen chunga jong kipa thu seiyin, alai tan ding pon hin, kei hin kabil angon thim jeh hin athusei hi kahethem ding pon, avel vel in kadongin. Cheng 10 neipe o, cheng 10 neipe o. Ipi nati, ipi nati kati. Abana, cheng 10, cheng 10 ati phat in ken vang, kasakhao kanei le cheng 10 na umlou ahi chun, anot ngan 150 ka kipu. Chu ken 50 ka la pen ka pe in. Chi kila in kipe din na ti mo mo ham ka ti le tholom de hi ati. Ken, hiche sap jeng tong o 50 hi ka ti le, hithei lou hi, sum nen um lou, hithei lou hi. A sum nen di chu ken, adang chu ale di ka ti lou di hi ati. Hiti chun um in, ahile. Abei di kon hung, nom tah in. Hiti chun akipe bangin, nom tah in. Ahung um kit in. Ka thi dei te, ka thi dei tai tin, tin a khut an ja in, ati in, a um in, hiti chun nom tah in, chang lou, chang sa lou, hiti chun, kei chun, oi hi ka khoi lou na, oi hi ka sat lou na, iti ti, iti ti, a hai tan dei tam ka tin, oi hi ka sot, ka sot, ale, oi chu ta, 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 ati in, hiti chun, ahung dei si, na ken, ama koma chun, ka sei in, pa, lungmong tah in tin, nachate mi khat na sose kei tai, numei hile pasal hile mi khat na sose kei tan, lungmong tah in che tan ne, lungthoi louvin, mi ngaito tahih in, kati in, lungmong tah in ka lhah lou, lungmong tah in. Hitabang a, ka nei dan dan in, ka pa te te. Nang le nang ke. Nang ka jan lou ahile, koi ka jan le ham. Ka sei ding. Ka du hi e ti ho. Ka pi phat le. Ka du ko e ti din aban le ane hi, ane ti chun ane phat hi ke ka, agua ka kipa hi e ti chun ko ka. Tua ka pa, ama he, ka ngaito le, ha cha ka. Hoiya. Ti ti. Adak kana pa, adak nai, boy. In nom tah sana, in nom tah a, ipa, na vui di kati in, hin ko, ka sei, ka sei in, ahil toh, ka tho ji in, hiti chun ka um ji in. Ama jong ka thusei ho hi ajui in, tun in nom tah a ahin bol doh in, ama jong chi masa apa anunung a akoi a, eita hin ko man han hi ka ngaito le thil chu alamdang na khat jong um in, ahivang a Pathen lunggel ahi in, Pathen in, thil ho hi agon tupsa akoi ahin, ei mihing in, ipi bolkhel anei vai tiu ahi toh o, ti ho bang ana kingaito din, in nong kingaito ahin, ipi bolkhel kinei toh o, ti hi akingaito. Ahivang a Pathen in thakhat thua hin kho lah jong um ahin, hitabang a kapa in, athi di kona jong, he pa, thumna hoi ding kinei in nang, taona hoi ding kinei in nang, na bolkhel na jouse ngaidam kithum in o, kati le, ole, ole, atin, ahiti chun, amen. Ahivang Bible sim in kati phat le, Bible vang abe jou tahih in, ahivang le, Pathen in, alungchang a na atoh phat na, ama akisem thah phat na ahinkho alah hinte tin kakoi in kakinchat na amen. Ajeh chu hutima chu hitia hi ahinkho hi, kininghel ipi ti sei ding ham, ipi pi ham ahin sei jin, ahiti chun hinkho ahin mang in, hitia nomtah a beithalhna hitia hung um chu, Pathen in ahinkho hi kisihna anei a, ahinkho hi alah ahi ti hi kei kalunggel ahin, ahivang a, ama le Pathen kikal ahin kin ahi teitei di ti jong kasei ngam poi ahin, kathil bolpeh ho, kathil seipeh ho chu, hicho chu, Pathen koma ngaidam na kithum di kati ho chu kaseipeh chu ahin, chan chu ahitan, hitabang a nalungsetna neichan ho, nangailutna neichan ho, oda ni le, akim tilah di vel a hi hung bei ahin, kakap min ahivang kaha kapoi, ipan, nomtah a, lungmong tah a eidalhah u ahin, imacha kana ding aumpoi katin, hijongle leiset mihing ihi jeh in, leiset a leng nalai ihi jeh in, ilung ngaitona thil bangkim ahung um jeh in, hukhu ingaito phat le, eia dinga pohnatna hi tampi aum jeh in, kaplou thei kahipoi ti ka jongle, ahun ikithei a, thil bangkim Pathen toh kingaisetna hila, Pathen toh kinailouna hila hi hinkho manlou ding ahi ti hi kei kakingailhahna pipen ahin, kaka jong kaka ding, lam jong kalam ding, kakipa jong kakipa ding ahi, chomkhat kipa ding, chomkhat ka ding, hichu chu Pathen lungdei ahin, Pathen ngaito doh koma ima hile, Pathen in ilampi apui ahi ti ho hi kagel in tale, naote ho, atute ho jong hi khatcha hung thei hih uvin, ipi ti ham kahe hih in, khulanga nu la hung theilou, chuba nu la hung theilou, a u nu pen la achunga kicha a, la hung lut theilou, hiti a um ahin. Hichu chu aman jong atute ho min hi aphah soh kei na, amin kalosah soh kei na, he soh kei na am katin, amin hi abona asei soh kei a, katute hamphatna tampi kahin boh e, damsot un lang tin katile atin, ahichu chun kakihou ji hanin, akoma hi kaum phat le kakam tamin, kahoupi jing, hepa thumna nakinei na am katile henge atin, ahichu chun kaham jingin, ama hin akhan phat le, einin Meitei ahin, ahichu khun athusei hi kaja them ji hin tin, ahita khu kakivetto jiu, ka u toh hin, heu i um jah ahi, ipi ham hitheilou hinte, kakisel doh tading te katin, kakisel doh han le, agu a kavet han, apon jouse ho hi ahoh doh jin, hiti chun athou doh kagong jin, apon la, diaper katensah han ho hi, lahdoh ding ati jin, hiti chun aum jin, le, kei jong kalut jin, ipi nabol hija, kati jin le, hilai hi na a, ati jin, hoilai ham ana kati chun kameh jin, kajut jin, hiti chun kabol jin le, ama jong, ale tui kaduh e, ati jin, abang le cha kaduh e, tin, an vang asei khapon, tui toh cha, hiti chu glucose hi tui a kajat na, ahita chu glucose hi kapeh jing, ahita chu kabol bol jing, tija chu hai thei. Lai le a tai um ahi. Hichan chu hitan tin thusei them jong kahipon, kathusei jong hi achin achai jong um hinte, hile jong alah dan, angaito dan, eina thempi diu hinte, chan chu hitan te kakipah e. Athite lunghempi thei a, kiup thei a ikoi uva, i Pau Pathen amasan thangvahna kahin pe e. I program u hi alhangpi khat hin simlhang katin, Late Pu Singkhothang Haokip vuilimna kin gon, athi nikho hi 29 January 2026 Thursday nikho ahin, akivui ni hi 29 January 2026 Thursday ma ahin. Aphat hi nilhah lam nidan 2 akitin, jongle, jouva kahin sei banga chu, ama diuva hung kipan ahitan, chule tuni nikhoa kin thempu a ipanpi ding u hi Pastor Khupminlal Chongloi, Gambih Pastor, ama hiding ahi. Kin gona lamkai ding hi Pa Letjahou, keima kahitan, phat pat taona mang ding hi Upa Jamhou, TJT ECA Church a kon ahin, houlimna hi khatna pute phat hung hintin, ani channa haosa committee ahin, athumna houbung ho ahin, ali channa ahin insung mite. Abanin in muna kona lhahdohna hi Senior Pastor Chunglen hung hintin, lhan muna vuilimna Minister kin hung hintin, chujou tah le in muna maicham semna kin jong hi kin thempu Pastor Khupminlal in ahin lamkai ding ahi. Pu Singthang Haokip hinkho thusim lah chom hi hin simlhang katin. Late Pu Singkhothang Haokip hi Late Pu Ngamjathang Haokip Laigilga chate ko lah a ani channa ahi. 1935 kumin Leisanvang kho, Ukhrul District a ana pengin, 23rd June 1940 nikhon baptize ana changin ahi. 1950 kumin Leisan vangkho dalhan, Tolphei vangkho Churachandpur a hung chenglut un. 4th May 1961 nikhon Reverend Lenkhopao kin thempu hinan le Pi Lheijahat Haokip toh dan ngai kichenna ana nei lhonin ahi. 1956 kumin Tolphei vangkho a kon Matalam Mulen vangkho a hung chenglut in, 1965 kumin PWD department noiya na ana tongin, chule 2004 kumin ana pension in ahi. 1983 kumin Songpi vangkho a hung chenglut un ahi. Apenpi, ahilouleh asopi ho min chu hin sim lhang katin. Pi Ngaijava aum talou ahin, aum talou Pi Lamkholhing, aum talou Pi Lamkhonem, aum talou Pu Holkhai, aum talou Pi Lhingja, aum talou Pu Thinlun, aum talou Pu Jamkhongam, chule Pu Holsei. Ama puma mi ko ahiuvin. Chule Pu Singthang chate ho chu khatna Pa Thangsei, husband of Nu Veinem, Nu Ngaichin, wife of Pa Thangsei, Pa Letkhomang, husband of Nu Lhingvei, le Pa Letkholal, husband of Nu Lamneichong, Nu Lheineilhing, wife of Pa Thambo, Nu Nemkhoning, wife of Let Thangkhanmang, Let Pa Thinkho, husband of Nu Chingngaimoi. Abana, ama min pu atute ho hi, program a chun ive leu hen gup ma hi, chea hin ni akisun hei in, amin pu atute hi get ahi. Akhatna Pa Thangminlun, son of Pa Letkhomang, Pa Thangsang, son of Pa Thangsei, Pa Thangtinlin, son of Let Pa Letkholal, Gollhang Thangkhansiam, son of Let Pa Thinkhohou, Pa Thangjangam, son of Pa Thangsei, Gollhang Thangso, son of Pa Letkhomang. Abana, Thangminlin, Pa Thangminlin, son of Pa Thangsei, Pa Thangminlal, son of Pa Thambo. Atute hi get ahi. Chule ama hin tute pasal 19 le numei 15 anei in, chule tuson jong amu in ahi. Atahsa kum ahung tam tol lhon in phat sot tah, tahsa dammona ahin nei pan in, insung miten jan thei chan in ahin jan un. 2025 kumbul lama pat chun hatah in ahung dammo in, date 29 January 2026, jingkah lam nidan 2 le minute 35 don in, angaicheng dalhan aleiset hinkho ana bei tan ahi. Chuchu ahinkho thusim lah choma hung kisun chu ahi in. Chule tolvaihomna lama hin reception a eina mopohpi u chu Pa Thangkhohou ahi in, chule cemetery board a kon Pa Jamkhogin Tolphei ahi in. Chule lhan sung sun hi Pa Jamkhogin, chule Pa Ngamjakai ahi in. Lhan lang mopohna le kongtona ho hi cemetery board chule Songpi Grouping Youth Club hon ahin mopoh u ahi in, cha lama mopoh hi insung tucha ho le lhacha ho ahi in. Pu Singthang tahsa kum hi vetna hile kum 91 alhin ni ahitan, hiche insung hi ihetsoh kei ding u ahin, achesa tulha sung mama tarik 21 ni chun achapa hiche in neipa Pa Thinkhohou ana bei in. Tuni nikho hi ani get alhin ni ahi. Tunin apa abei kit in, igel a hile mihem khat dinga chu thu hahsa tah atepi bei a, kah le maona chu insunga lhung ding ahi chu hetsa ahi in. Pu Singthang hi alangkhat a kum 91 ahitan, mihem hinkho khat dinga jong chu kum lhingset a che ahitai ti thei ahi in. I Bible uvin Thuchih bu bung 16 chang 31 na asei bang chun, hinkho sot hi midih tohman ahin, chule somkan hi loupina lallukhuh ahi ati bang chun ama jong hi kum sot tah ahin ding chan ana hing a, lukang liu a ana hing chu mihem hinkho a jong loupina changa ahitai ti chu i Bible dungjui uva imu khat ahi. Ahi mong in jong ama hi, amihina jong, Houin kai pontho tah mi khat ahi. Pontho dan dan chu aphajou um ponte kiti le kisei val lou ding ahi. Atahsa dammo hung kipat til lam thim chu ahitan, alam jot jong akisuh thei tapoi. Ahinla tenggol ahin kiphu in, ol chachan kal asong in houin sunga ahung jin. Ahile asamo mo in khatvei kum kum le lasahna ding phat ahin thum jin. A-o chu thopbet ahitai. Ahivangin ama chun Pathen vahchoina ahi tin agelin, lunglut tah in Pathen vahchoi lasahna ho jong ana bol jingin ahi. Houin a hin phat khat lai chun program hi akigon teng ahile, akailou khat chu igon jongle phat lulou ti dan a hi conduct ho hin mi hung kai lah a chu avet jiuva phat agon uva ahile, Pu Singthang hi phat pat taona hiloule phat chai taona ti hi hijing kei ji ahi. Kiha gon behseh in ahile, chomkhat lah chu houbung in jong kin gon kasem teng ule, phat pat taona mang ding koi ham u, ahiloule phat chai taona koi ding ham u tile Pu Singthang atiu le kimo nui ji ko. Hiche jouse chu thil dang ji ahipon, houin kai apontho jeh a chu hitobang chu ana hi kha ahin, kahet khel ahile vang kahepon, houbung mi lah a hi phat pat taona le phat chai taona mang tampen jong hidingin kagingchai e. Chu jouse chu ivet ahile, houbung dingin jong thomhao aumin, khosung dingin jong, hiche khosung kibulphu til lai a chu pan nasatah a ana la loi khat ahi ti thu ho jong akihen ahile, kho le houbung chule insung mi kiu hilouva, kho le houbung a dinga jong hi it um tah mi pumai tah ahi ti chu kahin tahlah ahin. Jouva kin gona kahin sim bang chun program aban ni chalu hitin, tuhin, Pu Jamhou, Upa Jamhou, phat pat taona mang dingin kahin kou ve. Rom bung 6 chang 5 na. Ajeh chu ama thi lim banga ithi uva, ama toh kijopna ihiu le, athokit lim banga jong ithokit diu ahi. Athokit lim banga ama toh kijopna ihi theina ding Pau Pathen in tunia thilong ikoidohna diuva, athil simdoh ho, athan vangboh pi kit u hen lang. Taona hin mang kate. Kakipana lom lom ve. O, loupi pen hatchungnung Pa. Phat le nikho hung kitol dung ding o Pa. Ka leiset hinkho jong Pakai hitu chun o Pa nei no. Tahsa Pakai thina toh Pakai mollimna Pa nangma tohgon ahi toh kihen Pakai tunin jong. O loupi pen nangman kapu Singthang Pakai hepa nei. Leiset hinkho Pakai kum sot a Pakai hepa o lungna chim ta Pa nei no ahinkho Pakai kum 90 val jen Pa nei no. Leiset hinkho Pakai hepa nang ahi ding dol a Pa nei no tunia jong. Ahinkho Pakai ding aphatai tia Pakai nalah tah ding o Pa, ama vuilimna ding kin hi Pakai Pathen nangman tohgon kahin nei tauvin. O loupi pen Pakai Pathen tuna jong. Hitabanga Pakai boina hahsatna, setto kichatna. O imacha umlou hela Pakai hepa kilom ta Pa o nangin. Kathilong ho Pakai hepa vuilimna kin hepa o. Gong thei a Pakai pan kit thei tena Pa. Hichen chana Pa naphatna nahoina Pakai khopi sunga. Ahilou Pakai, acheng khom ho jouse Pakai le, tunia hibang kimangcha ho jouse la Pa, hitabang phat man tamtah, phat man lutah Pakai Pathen nangman o Pa, neimusah jal u hatchungnung, namin loupi sangtah in kahin thangvah tijat ahi. O hatchungnung loupi pen Pakai Pathen nangman tunin jong o Pa. Kapu pau hi Pakai Pathen o Pa o. Tahsa Pakai hepa o. Athi le ahing Pakai hepa umkhom thei talou ding kahi jeh a Pakai hepa o. Mihem in Pakai kabol thei sunsun Pa o. Ahing nalai chengse hon Pakai tunin jong. Ama long Pakai hepa. Thana vuilimna ding Pakai kin gon kahin nei nauva Pakai Pathen a hichana neipui nau panga Pa o. Program hung kigonga. Program sunga Pakai Pathen nangman pute phat ahin. Ahilou le Pakai Pathen nangman hitin haosa committee ho phat ahin. Ahilou le houbung ho phat ahin, insung mite ho phat ahin, chule Pa nei no, insunga kona Pakai hepa, vuilimna Pakai hepa, lhahdohna ding Pakai kin hin mang ding Pakai hepa, senior pastor Pa nang no, nangin pastor pa Pakai sung le Pa nei hetha ven Pa nei no, kitup tah Pakai phat hin mang thei dinga, program a hung kigo ho jouse hin o Pa nangma hiti chun. Than lama Pakai vuilimna kin chan gei Pakai kahung chelhah peh nalai diuva Pa nei no. Pastor pa Pakai Pathen o Pa nei hiti chun. Atha bia Pa nei nalhonpi peh a Pakai Pathen nangma akin adong ho Pakai hin tongdoh thei dinga. O loupi pen hitia chu. Kakin ho Pakai kitup tah Pa boldoh thei Pakai kakimangcha thei dinga Pakai o hung kinungle kit thei dinga. Pakai ina o nangin. Vuiliamna kin nei jo Pakai in a pa hol. Maicham semna ho chan gei Pakai Pathen a hung chelha thei pen lai dinga Pakai ka phat gon sung uva. O loupi pen nangman hiti chun. Asumo thei, asuda thei, ahilou pa ning. Jat chom chom a Pakai boina tamtah pa hung lhung thei doh pa ning no nei dal doh pi uva. Na thana pa ning nei pui gal kai uva. Kitup tah pa ning hiti chun. Agilou pa thilbol theina Pakai hung lhung thei ding tamtah la pa ning jona nei chan uva. Kitup tah pa ka phat ho jouse chai thei dinga. Nangma thangvah thei dinga Pakai na phatna na hoina pa phongdoh kit thei a. Na koma kipa thu sangtah Pakai phongdoh kit thei lai dinga Pakai ka phat ho nei manchah sah diu ngaisah le kinemin. Ijakai nangma dei le phasah ban tin. O mihem hina a thum kil thum val ni ngai ding ma. Ka thum ding na lo nei sup hit ti kit jo uva. Loupi pen nangman o. Thilong kahin vuidoh na ding chungchang Pakai hepa o ka phat ho jouse Pakai nangman o. Ka thum pha Pakai na lunglhaina ka sei pha jouse pha pa o. Nei toh molso sa Pakai nei sanpi diu ngaisah le kinemin. O hiche jouse chu Calvary Cross a, athisan ilou hela. O tonsot hin nang tia hung lhatdoh hah chungnung ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Tin gun o ban ni cha lou hitin tua hi houlimna phat hung hi ding ahitai. Akhatna pute ahin, ani channa tolsung haosa committee ho ahi. Thum channa hin houbung ho ahin, ali channa hin insung mite ho ahin. Aban ban cha a phat mun hi kiphalam lou bia hin kilu ding uvin kahin temin, kahin sei ma bangin tuhin pute phat kahin pe e. Kei hi pute thalhenga hung ding kahin, koi kahim ti ho jong hi nei het lou diu ahin. Kei a ding chance khat jong hin tin. Kei kahi ahile Tintong min, Tintong Haokip min ana phudoh Laijang kiti kho a chu ana peng kahin, ka pen sijou chomkhat jou phai langa ta chu hung cheng pan kahin, phai a hin khu khun mang kahin, ka umnau phai a chun MLA government servant kiu seh hin. Eiho custom ho, ti ho jong hi, kana he behseh pouvin. Keiho la upa loi, T. Kipgen Thangkhopao. Eiho, eimi la IAS masapen hin tin, Chief Secretary masapen hin tin. Atah le SL Singson hin, amin mapa chu MPSC a chairman jong ana hin, commissioner, IAS in commissioner jong ana hin. Hichu, tabang kin u chon pa chon custom dungjuiya ipi ipi bol ding kiti ho loi hung um phat le. Keiho chu kana khangthah kahiuvin. Hiche khanglui ho kisan chun imacha ana hepoi. Hiti chun i ngaito ahile, eimi ho hi, khula hung kon eimi ho hi custom nasatah a ngaisang mi ana hiuvin. Pute, pate, chuti thing le kom kiti ho loi, i relationship ho jouse hi, lekha them lou, lekha helou ina ti vang u chun, i pute u pate ho loi chun, dan phatechan ana sem un, tu khangthah ho hin i galmu phah lou, atah le, itobang i custom ho aloupi dan le athupi dan ho loi, lekha them ahilou, achim athem iti ho hin jong amu phah lou dan ho ina sempeh un. Hiche dan chu pute, tute, mapate ti ho loi, relationship, tute relationship ho jouse hi phatecha, kitupcha um thei dinga hitobanga chu dan ana sem un. Hiche dan noiya chu tunia jong hi kei hi pute thalhenga hung dingdoh kahin. Khosung mite chun nei het lou diu, kei hi Nemkim toh tu masang cha Pathen mina ana kigom pa, Letkhongam Chongloi kahin, Chongloi lah a jong a upa teu ti di dan ti lut song ho kahin. Tuni chun hitobanga, hiche insunga Pathen thilgon loupi tah i hung pen uva, akipatna, achaina, mihing thil, Pathen thilsem jouse, ahing jouse chu phat khat atippi soh kei hin. Lou i cho uva ahile expiry date lou sem ho loi chun, hiche lou hi tarik hijat jat na kisem ahin, hiche sunga hi naneh uva ahile phachom ding ahi, atiuvin. Hiche kalval chu i neh a jong phachom talou. Hitobang chun hiche inneipa jong hi Pathen in ama expiry date chu ana sem nikho chu hung lhungin. Ahile puten hiche nikho a hi sakeng khai ti ham khat ana um dan hi ken jong kahet lou, tunia kahet pan lou ahin. Hiche chu ahung hol uva ahile, hiche khosung vel dunga hi chongloi khat chacha ana um lou dan ahi. Chongloi chu ana um lou chu vava chun ana hen. Chongloi khat aum e tin, hiche chu kei chu chongloi kahi chu aman ana seiyin, hia chun hiche pute dinmun a hung ding kahin. Kaloinu toh keinin sakeng khai ti ho lai chu kahung bol lou uva ahile, hiche program hi chelha thei lou ding ahi atiuvin ahile, phamo kasa lheh jengin, ahinla Pathen in hitobang dinmun kahinkho a, kei jong hi nei ve leu chun, kakum toh, kakum tahtah toh, kahina toh, nei kilom jong neisah lou mai thei uve. Hihen lang ho le, kei jong hi senior mama tho kahin. Ahile hi, ahi, tun ja kasei bang chun, sakeng khai kiti chu keihon kahet phah lou. Athi um ahile Pathen toh, keihon hitobang chun, tukin tobang a hi kana bol uva chu phat le, houbung program a um in, kavuidoh jeng uve, cemetery. Hitobang thil khat, customary law, custom dan, eiho, Israel ten jong, eiho tobang hi. Israel ta, Nemkim sopinu chate jong Israel a um. Amaho jong, hitua hi Israel, hilai a hi, mi ni hi um ahi. Israel ten jong, dan hi, nasatah in angaisang un. Amaho, Sanhedrin na priest hi di ho loi khu. Akhang, khang nga, khang gup, khang sagi ti vel dunga. Levi chanu nu toh kicheng Levi ho. Ta khang khang a. Israel te sung hi ana ho le Levi lou, Levi hilou numei ana kichenpi ho loi chu. Hiche Sanhedrin a chu lamkai a pang thei lou, member a hi thei lou. Dan ngaikhoh te ahiuvin, dan eiho jong hi tun Israel kahi tia, Israel, eimi Israel gam a che hon asei dan u ahi, ahile. I kithoinau, thoi hen lang, i phuisap u hen lang, ima jouse u, Israel te a toh akikhetna behseh aumpoi. Eihon vohsa ineuvin, amahon vohsa angol un, hiche hi hijeng e, i Pathen u. Chu jong tua hi Christian hung hi kit uva le, Israel Pathen pa chu ihou u ahi ati. Hichun eihon jong hitobang custom ibol ho hi, tua pute, pate dinmun a ding ho loi in, chate, tute ihil lou uva ahile, keiho phai langa um, phai a soh ho na, hiche ho loi in helou ding. KCC te lamkai pu T. Kim, T. Lunkim in, kasopi pau Haojakham thi nin ti hin asei. Sapten lengte coronation ding hihen lang, akichennau hihen lang, amaho akivonnau a gown u angai ngai, alui hopi chun akivon. Eiho i va ahile, kin khat nei diu le, sapten abol u suit tie ho ibol u. Amaho chun, ai khat a ahile, agol lui von u chun akivon. Pathen eihousah un, eihousah uva ahile, ipao uva, giltah tah a ana sem u, Pathen in eina peh u pao hi loupi tah maimai ahin. Hiche hi khangthah ho loi in ol a, ahol a, ahol mu jou talou diu hiche pao ho tampi tah chu. Hiche pao mang lou chun, amaho lakah in lai sahsah un. Eiho pao lui mong mong ho jong khat cha kimang talou in. T. Lunkim chu kum upa tah ahi thouvin. Kei kisan in tuhin la pao ho la tampi tah kahai, kahet lou tampi tah um in. Akhoh, akhoh jeng ahi, atin. Hichun kaga seinom, chance kaga la nom in, kilom lou hi ana hung le. Hilai a pute, pate dinmun a ding ho loi in, i pao ho hi aman louna dingin, chule i custom ho aman louna dingin, i custom chu Pathen douna, custom um le vang chu, pailhah deh ahi. Hihen nang hung le i custom u iman uva Pathen loupina dinga thil khat seidohna thei ding, bol theina ding chance um ahile vang lha pou te ti hi kaga seidoh nom in ahi. Tunin, keiho ihung hil hovin eisei peh dungjui chun sakeng khai ati ding chu. Kei maljin chun sa jong kanei pon hihen nang hung le, cha khat kaga hol un, cha khat chu sakeng khai. Chu kabol ding hi kaloinu hin. Nachoi la. O, napeh ta. Sakeng khai chu. Eihil ho chun, hitia houlimna phat nanei phat le chu sakeng khai chu. Napeh ding ahi eiti uva ahile. Aphai. Aphai. Pa Thangkhopao thi ni a chu Doctor T Lunkim in sakeng khai ahi ti a, cha keng khat chu ahin jong in, akhai in, chipapi huni pi bol ta kati uva ahile, athu chu ahin sei le, tua kasei chu ahin seidoh. Kakipah in, hi tunia, katuteu, kachate diu ti ding dan hin tin, amahon, apaun, nadalhahna, athusim jong phabep pi, conductor pun ahin seidoh tan, apa, apu vin Pathen angaisah bangin amahon jong Pathen thu le la hin ngaisah un tin, tahsa lam le lhagao lama aum umnauva Pathen lunglam le Pathen deidan abolna jal un, heng le kom, sopi u le nao toh kilungset kisat uvin tin, mi a dinga thilpha bol a hinkho hun mang dingin Pathen in phatthei boh tauhen. Kipa umin, mi pupa kona houlimna jong ingailha uvin, tun, haosa ho phat ahin, adehset a songpi ho haosa ho hi tuni nikho hin kavangpha uve kati nom e. Ipi jeh a ham tile Christian hinkho dihtah mang ipu pau, aleiset kum, kum 90 val, discipline neitah a hinkho ahin man a, tuni nikho, ama phat chaina kin chan geiya jong op thei a haosa ho kapanna chung uva hin kavangphatnau kahin phongdoh kit in, chule adehset a hilai insunga dinga hi, kipana nikho hin, insunga dinga, mihem a dinga igaljo nikho, Pathen in eitepeh nikho, Pathen lungsetna a eiho dam le bit in ikivui thei uvin, ikiop thei uvin. Ahin, op theilou, vui theilou, tu Meitei gal a chu ijat ham khat jong ina nei uvin. Hiche hoa kona Pathen in eihin pui galkai uva, ichennau Vangkhojol sung, songpi khomun a, kum upa ahanloi tah khat, tuni nikho a ina dalhahna chung uva hin haosa hon jong kalunghempi uvin, insung mite ho lunghemna a keiho jong kajao uve ti chu kahin seidoh ahin tin, chule lhang sunga hi, itam thim tauvin, ichenkhomnau, ikiloikhomnau uva hin, kin le dong jong ana umsa ho jong um jongle, haosa hon hung kiveto a, hung kikhentoh ho hi mipin jong ihetthem uva, hiche khentohna chu eihon jong, phatecha ikigel lhah thei ding uva kahin temna nom hi kit in tin, chule thi nikho man nikho a hi, khosung hin dan le mol akinei in, dan le mol ho hi, houbung hon jong, dan le mol hi khosunga pa hi eijuipi cheh ding uvin kahin temin, chule tuni nikho a hin keimahon jong ipu pau, adehset in kisei hen lang le ilhang sung uva akum han, akum upa hi Pathen phattheiboh chang ahin, hiche itamchan ding u hi kana deisah u ahin, kamimal hinkhoa jong ken jong Pathen anga kana thumpi pen chu kum upa, tehse kum upa ho hi nei hinghoipi uvin lang, keihon jong kadoh nom u, kakidoh theina ding u, chule kabolkhel lai u ma jongle eihiltoh thei ding u, kum upa ho hi neipe jing uvin tia ana kithum dungjuiyin, Pathen in jong eipeuvin, kum 91 jen, a upa ipauvin, in neipa in eidalhahna chung uva hin haosa hon jong kabol thei cha chun uva, pon khat hin tom uving kating, Hiche chu secretary pa le vice pan, chujongle haosa member jousen in choidoh piuvin tin, hilanga hin ihung tompi uvin tin, advisor pu jong, chujongle haosa member um jouse jong chu hilanga hung kalsong dingin kahin temin, hiche chu keimahon kalhahnau achaina hitante, kakipah e. Houbung te phat hi toh kilhon in, masapen in, thilpeh kahin pe masangin, ana langa, khobul mi ana hi jeh in, tunin, houpi thei hita hih jongle, kapu natahsa lhon jong ahin, adeh in natu nachate hon tuni chan geiyin, ahi ding bang tah in nakhonung in chon jou hih jongleu vang, nilam konau le ahiloule nathumopna ho hi tuni chan geiyin, nalunglatna ho ahiloule nalungdeina ho, natu nachate hon kabol u doh um khan tin, lungset in, houbung mipite jouse chunga ngaidam kathumin, chutoh lhonin tunin, jana sangtah le ngailut chibai jana nalung jong ahin, houbung mipite jouse chungin jana sangpen kahin pe e. Kachung uva nalha jong um lai intin, hin ve la chun, tuni nalamtol maiya hi natu nachate ho, nadalhah insung mi natu nachate lungmon lhamon nadingin nachunga Isenpao lim le mel kitah toh kilhonin jana neitah in nachunga limbolna kahin nei uvin, chutoh kilhonin houbung mipiten bolthei inei pouvin, adalhah insung miten amanna thei dingin houbung in navailhah dungjui uvin, nakivaihom dungjui uvin, tunin nadalhah insung mite hiche hi houbung mite ngansi dungjuiyin, amaho thakhel in dangka 10,000 natu nachate hin pe ung katin, nang jong lungmong lhamong in, nathi toh kilhonin nachunga Pakai koma nachate tute houbung mite ding vang hin thumpeh mai tauvin ti chu kaval sei ding kihepon, bolkhel na kingaidam ute pu. Hiche chu houbung te phat hintin kasei hai khat umin, nute ngansena dungjuiyin, hin sei tahih jongleng het diu ahin, jing nikho salnit hung hi ding ahin, chule kong chunga ponkang hi nute mopoh ahi ti chu themcha khat avel a jongle kahin tahlang inte, kakipah e. Tahsa gal jong jou, lhagao gal jong jou, hinkho lhingsetna chepa Pu Singthang, ama hinkho beina sunga hin upa lomten jong kithopina lhamonna ima kabol jou pouve. Hijongle katohna sung uva lhomcha hijongle hiche Pu Singthang hinkho beina sunga inneite lhithihna dangka 1000 hi kithopina kahin bol u ahi. Hiche dangka konin, sum 1000 a konin, 2026 kum lhung keiyin Pathen in hiche insunga phattheina, damtheina, baotheina pehen tin kahin phondoh nom e. Gospel Mission Society in jong tuni ipa uvin nidalhah na chung uva, insung mite lunghempina le, ahiloule pohnatnau vetsahna in hiche bel hi ama mina nachin jing ding uva, hin tu ku hin tin, un hung la. Chan chu tante tu pha. Mihem a dinga pel theilou thina tuni nikho in Pu Singthang chunga ana lhung tan, ama athi ahitan, ima hetapon, ama ngailutna jal le ama kalainatpi uve ti vetsahna in Thinghangjang houbung miten jong, a insung mite ho dangka 1000 kahin pe diu, hiche chu keiho phat ichan chu hitante. Kipa kasei tuni jong. Singthang hi. Tahsa hinkho jeng jong, lhagao hinkho ti talou a monpi thei ta a. Lhagao hinkho semtup jing mipa hina. Tunin ama chunga idalha tau jongle lungmon um kasa in. Jesu TJP houbung in jong imacha kibol thei pon. Hijeh chun insung mite ho, ipi ham mission khojin ni le hitin houbung kipah han pia kithulhuhna pa chu. TJP houbung min in jong ken jong dangka 1000 kahin pedoh nom in, hiche hi insung mite ho la thei khat jong nung lahpeh lou chun ta kahung taona hin tin. Adang lam tah a, houbung lang hung kichai tah le, insung lang a hung chu hite. Amasa in kipa um tah chu Pathen in tuni nikho phat phatah eipeh uva. Ta nisa lheh jongle, isuboi umlou hela ikoi u Pathen chu thangvahna kahin pe masa in ahi. Chule, amasa in tuni hin, sah le lhanga, u le nao, hung ho jouse hi, nachan cheh uvin chibai ima kibol jou pon. Hijeh chun, insung mite thakhel in, ahung ho jouse chunga kipa thu seitoh gom in chibai kahin bol uvin ahi. Ka u Singthang hi keiho insunga dinga hi ama hi pasal lah a tahpen ahi. Kei hi alhum pen kahin. Masanga chun kagel a kahile, kakikah lah ho hi umte hijongle, ama adam a kei kaum pole, chet te hijongle, ahei lele a lupna chunga lup jongle kalungmong ahi. Ahinla tuhin ama neidalha kit tauve. Ahinkho thusim ho masa hin sei ho chun kangai a kahile, lungmon umpi, lungmon aumpi lheh jenge. Ajeh chu Pathen lama ana hat dan ho hi, kangai a kahile kei jong kalung among in. Masang chun, chan gam khat kilungmonpi jongle insung mite ding chu hi athi hi alangkhat na igel le tahsa lama igel ahile, thomha um tah khat, lunghel um tah khat ahi. Ahinla lhagao thu lama igel ahile lungmon umpi tah khat ahi. Adeh deh in tahsa langa hin kei dingin kalung hi ahung thomha lheh jeng tai. Keiho ucha lah hi, kei bouseh hi kahung hitai. Kagel a kahile, dipcha hung um thim tai. Aban ban a kitol tol kei achaina ding dan kahung hidoh tai. Khatvei thinkho 21, 22 tila chun thinkho hung thi na hile, khosung mite ho, mite ho kon tah in, kon tho tah in hin pang i lel diu hi katahsan e. Chule pute paite ho, kimei le hen, pute ho chu 21 ni ha, 22 ni ha, ti chun kahung in sun in, 22 ni chu hile kilung e. Hichu hin kahung a kahile mi, amaho ganchang tabang chu ana um ve. Amaho ache doh doh chun keiho hi mi themcha khat bou kaum kit tauve. Tichun pute ho jong chun eina ngailu lheh jeng uve. Kagel a le amaho chunga jong hi kipa thu kahin sei nahi. Chule tu chunga pute jong hi, masang khatvei thinkho thi a kahung a chu, eiva hin kasei. Ivang uva phat na le ihung toukhom vah kit diu ahi kati. Tahbeh tunin toukhom kit tauve. Ajeh chu chuna chu kaban a kei kamit lhung lou ahitai. Athi be ding chu kahet na. Hijeh a chu chomkhat hi ihung toukhom kit diu ahi kana ti ahi. Ahile tuni hin pute ho hi kahin hol uvin ahile Pu Chongloi te hi kahin hol uvin ahile chu hin chulai mama hi ana cheng kit in. Tuni hin pute chu kihol mo hen lang umtou hitale, kei hi tuna hi kakitong thei chu aban chu kati. Ajeh chu ponna neilou, pinna neilou kahi a, pute umlou a ti ka upa chu kivui thei lam kati de. Masang laiya chu sakeng a kikhai doh ahile, Ni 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 thum jong le athi ho hi kiboh vui lou ahi. Chule, helanga thipa hi kol lang te a, apu te cheng ho chu, tila chu keng lama kijop ngen ahin, amaho chu kou a ni ni thum lut jong le angau ahi sakeng khai ding te chu. Hichan gei a chu pute jana chu ana um in ahi. Ka u hi ama ajinei hin kei hi kana peng nai poi. Hichan gei a hi kihi kahin ama ajinei na kei hi peng nai lou kahi. Chule insung a hin, ijouvin, ka u, u Ngam in ahin sei tan. Keiho insung a hi amang lou thil khat, ding khat aum tan, leiset kichai tokah a mang thei lou ding, ila khat kana nei u ti chu hi chu, ihet thei lou. Kanu hi natoh pon tho mi ana hi in, tichun ka u Singthang hin, kol le phai a hita hi, ipi sum hol ham, ipi hol ham chu kathei poi ana vah le. Kapa hi Paneng, Paneng ana kitin ama hin nao ana vet ji. Ajeh chu, ipi bola Paneng ana kiti ham tile, amin tah chu alekha ang chu imu ding Ngamjathang ahi. Ngamjathang, Thangsi ho hin bin apun ahi. Hiche Ngamjathang hi ipi bola mi ho hin Paneng a ahet ham tile, ama hi mi lungnem, mi lungpi, ipi kon ipi sung la lunghang thei lou mi ahi jeh chun min Paneng ati ahi. Hijeh chun mi lungsu hin Paneng ana ti ahi nahi. Ahile chuin hin, vangphat um khat chu ahile, tuhin ka u Singthang hin, tute jong 10 val val anei tan, numei pasal. Chule achapate ho jong hi, achate ho jong, ajinei soh kei in, jinei soh kei in alha thei tan. Lungmon ding katahsan nahi. Kei bang hi tuhin thi ding kiti hen ahile. Kachanu te hi, kei hi kachanu gup ahin, gup lah chu mi ni hi, mi thum tobang hi jinei lou ahi. Ahile kacha pasal teni hi alhun pen ahi, amani jong jinei lou. Kei hi thi ding kiti hen ahile. Kachate ni hi chapang nalai, jinei nailou a chu kaki nei thei chu. Ajeh chu kachate inchen hi kamu talou ding ahi, thileng. Hiche ding chu kagel a la kapoh le. Ahin ka u hin, inchen, lungchen, achate hinkho man ni jouse ahet soh kei a. Chuche chung chuna, khuchua achenna, jouva hi hiche lai a Thinkho, ahin Thinkho koma ama, hichea hilai hi, atute, achate hon, in nomtah in asah uva, hiche lai a ahung thi hi, kagel a kahile. Ama lungnom thei inte ti hin kagel kahi. Achapa Thinkho chunga jong kipah intin, atupa Sem chunga jong kipah inte ti hin kagel in kahi. Tichun tu, seiding tampi tah aumin, hijongle phat hi akino thim tan ahile. Kei jong hi seiding kahei um sau sau ihen hijongle, hichan chun cha in katin tunin ka u Singthang in, natu nachate hin, chule nanaopa kei bouseh kahin. Tunin, kahung lhah chule ka upau, kei dinga kapalen tile kapa Pavom chapa hi, keiho insunga dinga kasating senau hiding hin tongsei ama hi Saikul langa ama jin. Gamla jin ahung thei pon. Anaopa, Papau, Semjapau chu hungin. Kei tu le tua hi, kei dinga chu, alangkhat na hi kasating sen diu ahi. Keiho insunga dinga. Ama chu houlim min kati le, dang jong houlim ta kati jeh chu kei kahung houlim ahi. Kasei hi lam jong le, kingaidam utin, ka u in, natu nachate ho jouse, lungmong tah in keiho jong, lungmong tah in kahin lhah uvin nang jong, phatthei neiboh diuvin, na phatthei bohna kangaicha nahi ti hi toh kahin sei in tin, lungmong sel in chen lang, damsel chan Pathen in phat eigonpeh dungjuia van gam a noptah a kimuto diu ve tante ti chu kavailhahna hinte. Chan chu hin tin seikhel seival kingaidam sei tau, Pathen phatthei bohpeh tauhen, kakipah e. Tuni nikho hi kaginchat phah lou, kagel phah lou nikho le phat hon eilhun den uve. Kamasanga kapate, kapute, ka-insung mite hon tamtah in jong nasei soh tauvin. Ahin kapa thina chunga chu houlim lou ding kati a le, nung le kakisih ding ahi. Seithei hih jong chang khat chang ni beh hin seidoh nge tai kahung dingdoh ahi. Chule ama pen le akhankho, anunkho, athusim ho jong hi kahet tapon. Khat le ni kakidoh jin hijeh chu, kalah khom jeh a kasei ji ahi. Adih din, kapu Otthang hi, kapa toh. Ahita chu ani kikop ma, ani lengkhom hon ahi. Chule kham nei hon jong. Hita chu an tu khom hon a. Ijakai jouse, ajin nei gei ama nung ajou langa, phat masa houlim jong chu an seisuh kei tan. Chong chun hesuh kei diu ahin. Akhankho mon dan, achon dan ho, hesuh kei uvin. Kapa hi mi chaga, mi genthei ahin. Hiti chun thom ho tah hin kho ahin mangin. Hiti chun pute velin akho mun u ahin velin. Pute koma hung chengin. Pute ti chu kanu nungsangte ahin velin. Hita chu hinkho ahin manin. Kei jong tuni chan hin Lambulen kapute khu kadalha deh pon. Hoichan a min, hilanga hung cheng u, ahilouleh, hilanga hung khosa u, ati jongle kei hin. Ken kapute, kapenna mun, kapute khu chu iti kadalha ding ham tahi. Tuchan a hi pongdet jing kahi. Kapa hi, kana seiyin, hepa ahipoi. Pute khu hin nani bel hitale. Nang jong hiva hin umin kati le, ama hin, anom pon, anom pon ti le hen. Songpi hi angailu kit in. Songpi a hin lenlhah lou an cho kit tan. Hilanga hung kilenlhah nei le, songpi a hung lenlhah phat chun kei jong ima kasei pon. Kei jong chi chun kajinei nai diu pon. Ahinla, chi jou chun phat chomkhat in kahung jinei nei le kei hi, kajinei tan he, songpi a hung lenlhah hi. Keini hi, keini nupa hi Lambulen a idalha tauvin. Tuni chan in Lambulen kapute kavelin, ama songpi jeng jong hi, kei hi Lambulen a kavang a chu songpi a jong hi, lhampheng bu kisa a, ani cheng masapen kahi. Jangmang kanu Ningkhu chapa, naopa Jangmang toh hon. Lhampheng bu kasa hon in, Chua chu kani khosa hon a koima, hichea hiche songpi khosunga gih jong an umlou lai ding ahi. Hichea chu keini hi kani gih pan hon ahi. Songpi a cheng ho jong khat chan hetlou maithei uve ahi. Ani leng kha masapen chu, ani gih masapen chu, Jangmang le kei, agih masapen in kani hen ahi. Jan hi nikho chun jingkah lang, kei hi toh le tham nei, sum le pai hol ding akihi jeh chun, kachedoh gun. Hiche kachedoh masang chun, Mangpu, Mangpu ihin ti. In kou chu kaja e. Ibola kapan eikou eidoh o, kati. Kalungthim chu, ha kasa lheh jing a, kache na hile. Ipi ham hepa, kati le. Tui neidonsah in, ati. Kei jong hiche chun, kanu kakouvin hungin, hepa tui donsah hite, katin tui kadonsah hon e. Hichea chun kei jong, hepa, nang damsel ding ahi, taona jong kahin manpeh ding nahi, kei hi natonga, sum hol a kondoh ding kahin, kadalhah ding, kahung tah a damsel a nanum ding chu ong kati le, henge, atin chuchun taona kamanpeh. Hiche chu ana bol lou lang tuni hi iti kakisih ding hitam. Kapan, eingailutna hi, apet tah chun kamo geldoh pon, anunga kagel a le, ama hin eilhah nom ahi ti chu kageldoh tai. Hichea chu kakihou hon chu anukhah pi nei tai. Janlhah in lang uva katou man tapon, sah langa kachedoh in, insung miten kin anei jeh chun, kholanga kakimangcha nei le, kapa thi chu van kaum tapon. Tuni lha hi kitou kit tahtah ti chu kahin. Ahinla, Pathen program ahi tah jeh chun, Pathen in ahinkho ala tan. Mi vangpha ahitai. Hijeh a chu tunin, insung mi atu acha te ho, keiho ngailutna jal a ama hin genthei jong ithohsah pouvin kati dan chu, nilhah tilin thi henlang le Janlenkhom khosung mi le houbung mite ho, jit le vei a ho jong iboi diu ahi. Ahin kapa hin lung agel them in, khankho ahi kati nom e. Hijeh a chu, hichea aman eingailutna jal uvin chun, boina imacha toh pouvin, genthei pouvin, jingkah a phat chan ikimangcha thei uvin, nilhah a phat chan koidoh thei dinga, iumsah u jong hi Pathen program in, Pathen in kapa chunga phatthei abohna hi ahi tin kalan Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tuni nikho in, chulai a hung kimangcha ding jouse chunga jong avel avel in kipa thu sei joulou kaphong in, chule tu le cha achat le ho, insunga, hung kimangcha khomi, minu mipa te ho achat le jouse jong, nei kithopina te ho jit le vei a hung kalson u le nao jouse chunga jong, kipa thu sei jou lou kahin phongin, Pathen in phattheina boh jing tauhen, nachan cheh uva, ti chu chun kaseidoh nom hin tin, tuni nikho a, kapan eidalhahna chunga kahoulimna a, manmo tah hijongle, seithei lou tah hijongle, chang khat chang ni kahin seidoh ho chu, Pathen in kaseikha ho phatthei boh peh untin, kaseikhel ho eingaidam tah kaphat hichan chu tante kakipah e. Kipa umin, kin gona banga phat hin mang, pute hin, haosa committee, chule houbung ho, chule insung mite ho. Kin gon banga phat mun ahi ding bang tah hin lo jal uvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Pu Singthang seiphatna le, ahilouleh pachatna tamtah eipeh u ahin. Hijou a kahin sei banjom a chun kasei lhinglel jong tamtah um nalai ahin. Abonin seiseng hipon tin, hiche lah a chun, khat le ni ka point out kit nom chu ipi ham iti ahile, chesa kum 6, kum 7 ho tobang che tan tin, kei kahin, laiya tou senior pastor pa ahin. Keinin houbung sunga pate lom kana poh hon lai phat chu ahitan, chulai chun, khosunga jong hin tehse alukang lang hi itam nalai uvin lungmon a um a um ahi. Ahile amaho sese hi khatvei hi kave khom uvin. Pate nikho, akum chat chu kahe tapon, pate nikho khat ahin. Tahsa dol a ivet a hijongle, tu le cha, tuson geiya mu ahitauvin. Jongle, lhagao lampanga jong, akhangthah ho sanga apon thopina apon ho hi, kavet khom uva ahile, thilpeh khat beh nei ute ti chu, kana kilolnau ahi toh kilhon chun, memento hoitah in kana sem uvin, mi palolhing ti title chu kana peh u ahi. Hiche lah a chu tunia i um u Pu Singthang jong hi ana jao ahin, mi nga ham, mi gup ham khat hiding ahin, Pu Jamkhojang ahin, Pu Otngam ahin, chule kapa jong chu ahin, tunia Pu Singthang jong hi ahin, kahet khel ahilouleh, hiche ana kipe ho lah a chu, anukhah pen jong hita maithei, adang jouse hi, kijom thalai dalhah u ahin, ipi ti hitam che tauvin tina lekha kipe abahsah jeng uve. Ikin gon ho hi achaina lam hung hiding ahitan, tuhin in muna kona lhahdohna hi Senior Pastor Chunglen in ahin man ding ahin, ama hung kichai le lhanmun langa vuilimna dinga ipoh phei ding u ahitan, hichea kin ana la ding chu Gambih Pastor, Pastor Khupminlal Chongloi, ama hung hiding ahin, lhanmuna kichai jou tengle, in muna hi hung khom soh kei kit uva, hichea hi kin thempu mama in, in neite lhamonna maicham eisempeh kit ding u ahin, kahin sei bangin tuhin, in muna kona lhahdohna phat chu nei ding ihitah jeh uvin, ahithei ding ahile, gollhang hon Pu Lungdamsa hi, veranda a hi hin dopdoh uva, lhahna kin hi nei tah ding uvin kahin tem uve. Tuni nikho hi, ngaitona khel a kiti le kisei val ponte. Kigel lou, adeh deh a, ana kigel chu, kei lunggel a chu, tuna i vuidoh pau hi, masa dinga kana gel. Ahinla gel lou pet tah in achapa nei da kati. Ahile, athi nikho apat nisim 7, ni 7 ni chun, ni 7 jong alhing chat in, inneinu Amoiyan, hung kou in, Hepa, tun lha hi, Lhalam lha ibol ding. Tunin, adam akilha a, jaopang ding ham kati. Ahinla, ipu ipa chonna dol a hi, ivet na, ana bol khan u ahin. Alhadam lang jo chu kaha min pha. Pathen in, insung hi, lhagao a um tia, Bible ahilou, gilou pa natohna kona hon din ding jong chun, kana seipeh in, ahinla, a program kichai bep ti ding ham in, ama joh hin, eina dalha kit tauvin, Pu Singthang hi Pathen jal in, ajou a lamkai ho hin sei bang chun, hinkho jong hi amang khop sel in, tiu te. Chua chu ahinkho hi, mihem ngaito dol a chu, chapa hin apa vui ding kiti hi, idei khat u ahin, ahinla tuni hin, apa joh in, chat thei ta hih hen nang lupna jal kon a um jongle, achapa pen vui thei nom in, ama jou jou chun tu hin, ama nei dalha kit tauvin, chuna chunga hin, bol thei dang inei tapouvin. Ahinla, tunia ngailu cheng ho jouse iche khom nau ahin, thina kiti hi koiman hiche ni le kathi ding ahi ti hi kisei thei pon. Ahinla, ichung uva hi alou thei lou a lhung ahi jeh in pel thei ahipon, pel thei lou li ahi. Vuilim thei dinga khosung mite, houbung mite, chule jet le vei a u le nao ho hung kalsong ho jouse hi, boina imacha umlou hela, ama lungdapsa phadoh thei dinga ahin jeh uvin, amasapen in Pathen kathangvah in, chule a chun, Songpi Gambih a dinga Executive Member Pu Upa Lenlal Tuinom a um ahin, ama jong tomngai tah a pastor pa toh hung lhon jin, achunga kipa thu kahin seiyin, chomcha khat hung ding le chun phante. Upa Lenlal Tuinom a um e, pa um e. Sei kit ing kate. Milen milal lengpa ti ham khat hin, pahcha lei hoitah bang anei in. Ahile, asohpa, gongvei a pangpa hin, phatechan, pahcha ho chu aveng tup in, ajo khat le min lou lhang te, tin jingkah nilhah in phatechan avel jing in ahile. Nikhat ni achea le pahcha chu ana kilou tan ahi. Alungdong lheh in koi in abol hita ding ham. Kapu hin eihe nang le lunghang ding ahitai. Kei ngoh ding ahi ti kiphatlamna lentah anei in. Ahinla apu koma chun, He pu, ipi ti dan tam tunin pahcha khat nana kilou ve. Koi ham, ipi ti ham nang nahe nam tai doh ahile chun. Aman asohpa koma chun, ken kabol ahi. Hia chu pahcha hoitah, upa nala pa na chu, alunggim a chu kigupa, asohpa chu. Chutia le kapu nala ahi ti hi. Ahet phat in achunga imacha boina umlou ding ahen, akipah lheh jeng e ti imu uvin ahi. Tunin jong adin, ichapa, inaopa, jani khat veni lunga ikoidoh pa jong chu. Ahivanga ipi dinga chu hung lhung ham tia le. Mihem hinkho hi nikhat na bei ding ahin, hinkho neipa na kilai tah jeh a chu lunghoi sel a ipan diu hi. Kan tipna hin tin. Chule, tuni hin, lhadam lhah ni jong tun themkhat kasei, Pu Singthang hi, asumil theilouna khat ahin, achunga thilpha kabol thei pouvin. 1972 vel chun, kei dinga ka u te ho, ka sopi ho khat toh. Ama hi Singngat langa hi workers PWD ana tong ahi lhonin. Bazar a kache nikhat ahin, a u chun, Lele, kei koma che ding kahin, io cha nadon in tin sum chu ijat ipi ham kahepon. Ahile kipah tah in kalan kahung lhun ahile. Na u chu abei tai, ti hi thu kija. Ipi ti ham kati gari accident. Anan boipi in Lamka lang chan ahin lhun in. Chua kon chun, houbung mi tamtah Lamka a kon in, Central Church, Presbyterian Church le, ahilou le, Tuiphai Presbyterian ho tamtah hung un Matalam len a kilom tah in ivui lut uvin. Atong atham in pang ijeh le lunggim pen, hahsa pen tuh khat ahi jeh chun imacha jong akibolpi jou lou hi, lungkhom jong amin, thomhao jong amin, ijongle eihon idei bang bang uva ahinkho hi. Minu chunga jong hin, mi hinkho chunga thaneipa, mipa chunga thaneipa, asempan akilahdoh tah jeh in, tuni hin, ingailutna u vetsahna sah le lhanga hung kalsong ho jouse, tunia Pathen in damna pha eipeh uva. Tunia Bible chang kahin sim ding hi, gel leu chun kitoh jong nasah lou diu. Hijongle, Mary henga akilahna, akihoulimna hi. Hin sim inge kati. Mary chu lhan panga adingin akap akap e. Akap puma lhan sung kona aga vet le, Jesu long ajam, ati lhon le, aman ajah lhon a, amahon ka Pakai apom amun, hoiya koi u hita, kahe tapoi ati. Hichun aseiyin, aga kihei le Jesu adin amun Jesu, Abeipa va houin, tinan Rabboni ati. Jesun amanu jah a, neitucha hih in, kapa henga kakal tou hih laiye, ahin kasopite henga chen lang, ajah uva keima kapa nangho Pa, chule ka Pathen nangho Pathen henga kal touve tin seiyin ati. Thutheng isimdoh chu neipan phatthei eiboh peh hen lang. Sautah hin sim pong katin, hichea kaseidoh nom chu, adeh den Pakai Jesu Christa thuchang hi vetna, athusoh hi vetna le, mi bol a kibol lou, mi tha kithat lou, achunga seisetna tamtah puma, aman apa thupeh anina, cross chunga thina genthei tah, mihem thina ngaiya thi lou, kikhai sanga, ana tenga kisuna thi hung longdoh a, genthei tah thipa hi, adeh den apenna anu hin angailut mama ahi. Ahivangin lhangphong in anai ngamin, aga kihoupi thei pon ahi. Hijongle ama hin mitlhi long pumpuma akah jing laiyin, adeh in angailut pen, aman athisa agel Pakai chu akoma hungin aman ana hepon ahi. Aman angoh chu, ama chu honlei neipa asah in, Pu, hoiya nakoi ham? Ka Pakai chu hoilanga gei tam, nangin nahet le neipen, ken kiponge atin ahi. Chuphat chun Pakai Jesu Christan, Mary, atia le Jacob in ahedoh in. Ahile Pakai athodoh kit ahet jeh chun, akoma kilah ahet jeh chun, Hebrew paova Rabboni, houhil tin, kipah tah in umkhom hen ati hi, tuna insung mite le ahung khom ho jouse in igel ding u chu, tuni hin aneipa ana kilah tah jeh in kipah tah a, igentheinau, ihahsatnau, ahilou le lungdonna ho hi, ama ipe uva le, ama ipohsah uva le, tonggimte le pohgihte kahenga hung un, keiman nangho cholngah sah navinge tipa hi, Pathen a inei jeh uvin Pathen thangvahna chang hen lang. Hijeh chun tuni hin, adeh den, Bible hi vetna le, mun tamtah hin, thina thu hi ipi toh tekah ham ti hi, kei sanga nahet gil joh diu katahsan in ahi. First Corinth bung 15 chang 13na chun, thina hi muchi kitu bang ahi. Sao seipong katin. Thina kiti hi muchi kitu bang ahi. Eiho jong ithi lou uva le, na Bible a ivetna le, nahon muchi natu chu athi lou uva le akehdoh ngai poi. Hijeh chun eiho jong muchi toh itekah uva itahsau hi thi a, amun doh a ahile hichu a kona chu lhagao hinkho hin kipan ahi, ti hi Bible changa kona itekah nauva chun kicheh tah a het diu katahsan in ahi. tahsa thina hi mo thi thi pouvin, idei phat phat a thi pouvin, aphat alhin phat le Pathen in mihem hinkho hi alah ji ahi. Hia chu Job bung 14 chang 5 na chu sim leu hen het diu ahi. Tahsa thina hi thutep umsa ahi. Hichu achena chai in seijou pou tin, ahonna na kikhat diu hinte. Hinkho hi chomcha, chomlou kah, chomcha khat kah bou ahi. Kona sei em? Job bung 14 chang 1 na chu ve le hin imu diu ahi. Sam 90 chang 10 a imu diu ahi. Chule, hinkho hi janmang tabang ahi. Sam number 73 na imu diu ahi. Hinkho hi nisa lim kihei tabang ahi. Iheuvin ahi nisa lim hi. Chomkhat ni khat le. Nichal dungjuia chal a, aphat na lhin phat le mang ji ahi ti hi imu uvin ahi. Hia chu Ecclesiastes thuhilpa bung 6 chang 12 a kicheh tah in imu uvin ahi. Chule adang dang jong tamtah aumin ahi. Hinkho hi twimei tabang ahi. Phalbi laiya jingkah twimei hung jam ho hi ni jang sat teng le hoilang a gei kihet lou. Hia chu hinkho hi tabang chu ahi ti hi Bible in kicheh sa hi, kicheh tah ahi, ahi jeh in, tunin insung mite jong, nikhat ni le nangho jong, kei jong, ibonchauva um ho jouse le vannoi leiset a mihem ho hi, nikhat ni le Pathen in, hinkho lhung tahen ati phat le, koimacha neo thei umlou. Hia chu nisa lim kihei tabanga, twimei banga chomlou kah a ilen mang diu hinkho hi da, tahsa hi, tahsa hi, leiset hinkho hi, tahsa phe hi dalhah diu ahi. Hia chu ivet kit na le, Samuel nina bung 14 chang 14 na chun, hinkho hi twi kisung lha tabang ahi. Hia chu hinkho hi adengdel dan hi, eiho thaneina imacha umpon, hia chu Pathen aneipan, ahinkho hi lah dinga phasa ahi ti ahi phat le, mihem in a program kihe lou ahung lhun le ithi u ahi jenge. Hia chu ithi masang uva hi iti ne eiho chunga hung lhung ding ham ti hi, tunia insung mite jong iveldoh diu. Ibonchauva nikhat ni le mit khat kah louva hei khat sunga Pakai Jesu Christa ahung lhun teng le, atahsan chate ho hi igu kikhel ding, vana Pakai lamto dia iche diu ahi. Lungmon kadalhahpi nahiuve. Kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi ti. Hia chu tunia hi Pathen in eiho dinga lungmonna eipeh u chu thi jongleng hing ding kahi ti ahi. Hiche kineppi diuvin tunin chomlam tah kahin seidoh hintin. Hia chun tunin, ngaium tah insunga dinga apau, ahilouleh atepu, apu, ahilouleh mi jouse a dinga, kekhat a dinga apa hintin, loikhat a dingin apu hintin, loikhat a dingin asopi jong hinte. Ingai mama uvin hijongle tunia hi, eiho jouse toh kikhen ding, jou teng le, eiho jong ama hi, hilaiya leiset a hi monmang thei a kitu chu monmang thei lou a hung thou ding ahi ti kinem puma hinkho mo nikhat ni le Pakai Jesu Christa toh, ama angsunga nomtah a hinkho man khom diu hi kinem lal louvin mang ute ti hi tuna kavailhahna nom hintin, thu tam sei tapong katin. Thina lui gal a khopi hoitah aume, aloupi ji koiman seijou lou, chua ni lhum ngailou, thingna jong pung ngailou. Chungsana khopi chu ingal a lou ahi jeh in, chua chun ama vailhah nan sao hitin, isah jou teng uleh, ken taona hin mang katin, chuchu, hiche tuni, ipu ipau, vuilimna kin a ikimanchah nau a chen hi hitante. Mu uva le bonchan dingin support ute. Isopi upa u Pu Singthang hi, tujan a chu, jan a chu hinkho hi, Pathen in pha asah ladoh ahitai jeh in, ihon bol thei nei tapouvin, hijeh chun tua hi, thana vuilimna dinga Pakai lhacha Pastor Khuminlal Gambih, Pastor pa khut a kahin pedoh ahitan, chutah kilhon chun, ibonchauvin insung a kona lhahdohna ahung ho jousen ama lhahnauvin, ibanjin lam chu ga phalou te. Ana ding lai jong nang taona hin nang kate. O loupi pen, ngailutna le khotona adim. Kahinnau le kadamnau, ka Pau Pathen. Tuni nikhoa hiche insunga hin Pakai mihem gel dingin, jana achapa thi ahitai, tunan thi kit ham ti hi, mihem tamtah lunggel jong himaithei ahi, ahilouleh insung lungte lunggel jong himaithei ahi. Hijongle Pakai, nangin program nagon hi khatcha chom thei, postpone bol thei kaumpouvin, nangma thutep dungjuiya tuna hiche insunga inneipu, apu apau jong hi ahinkho nalahdoh a, atahsa lungdamsa hi kahin boipi nauva kitup keicha phat hon eichaisah jiuvin namin loupi kathangvah e. Ka Pathen, ngailutna dimset nangin nalhachapu akam le lei hin mangcha inlang, Pakai lhamona vuilimna kin kitup keicha kaman theina, aman theina dingin, nangin nalhagao a dinpi dingin nahenga kataovin ahi. Adalhah insung mite jong a-ong laiya nangma pang inlang, jingkah nilhah teng alunghem niu le nangin lhagao a lamona lhembi a lungmonna thahpi dingin jong nahenga kataopi kit in ahi. Pakai, tua program ho hi kahin gon bang uva, kitup keicha lhanlam jon thei dinga neikoina anga kipa thu seiya, kaphat ho jouse le keiho nakhut a kilhana, Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Tuhin bonchan tou taute. Ahinla insung mite koi hijongle chun lim kila ding nom uva le, ban ban chan kila uvin lang, tou teng le toldoh diu ahitai. Mihem chenna leiset gam hi chulkit tei ding ahi. Pakai nikho ahin ding le, lhenchom chaten nomsa ta ding, nopna vangam jon tauvin te. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Pakai in keima lah a phatchan, na taonau ka sang e. Huhhing nikho nangma ka hung ventu hi la phat ta ahi, Pakai golvah kong um ding. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. In muna kona retired pastor Chunglen in lhadohna kin ahin nei toh lhonin tua hi ipu ipau Pu Singkhothang Haokip hi vuilimna kin chomcha inei diu ahin, amasapen in phat pha eipeu Pathen thangvahna ipeuvin. Chuteng le ani channa in tuni Athah jung hin pana lhan hin lai pate ho hin, gollhang ho jouse chunga, lhan lai ho jouse chungin, Pakai minin mipi ho thakhel in kipa thu kahin seijin. Pathen in na thachol nau, na ulsalon nau, phatthei naboh u hen lang hihen ti kaga seidoh nomin. Thuchih bung 16 chang 31 na ahin, hinkho sot hi midih tohman ahin, samkan hi loupina lallukhuh ahi ati. Chuteng le Thuchih bung 20 chang 29 ma hin, khangdong hon athahat ahoipin, tehsen asamkan ahoipi ati ahi. Hia chu hinkho sot hi midih tohman ahi ati jeh chun, tuni a vuilimna kin inei diu, along damsa vuilimna kin inei diu Pu Singkhothang hi midih hinte ti jong hi ikinep uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Hichun ama ngailu a, chuteng le insung mi ho cheng ngailu a hung kikhom ho jouse jong Pathen in phatthei naboh u hen lang. Phat chomcha khat iga kimanchah diu ahibouvin, Bible chang kahin simdoh le, Pathen henga taona kahin man ahile, lhan lai hon ahin vuh kit uva. Chuteng le hiche lhan avuh sung uva hi vahchoi la khat jong ina sah diuvin ana kigo utin, chuteng le chu jouse hi ihung vuh chai teng uva ahile, Upa Lenlal, Songpi Gambi Executive Member pa in phatchaina taona eineipeh uva, inlang ilelhun kit teng u jongle ama lamkaina a hi vailhunna maicham ibol diu ahi ti hi kaga seidoh nom ahi. Pathen lekhabu theng mun khat hin simdoh inge kati. Monmang theiya kivuilut ahin, monmang theilouva kikaithou ding ahi. Jum le ja thoh a kivuilut ahin, loupina kikaithou ding ahi. Lungdamsa kivuilut ahin, thahat tah a kikaithou ding ahi. Tahsa voupu a kivuilut ahin, lhagao tahsa voupu a kikaithou ding ahi. Chule Pathen lekhabu a hitobang hin, mihem masa Adam chu tahsa hing khat ahidoh in, Adam nina pa vang lhagao cho hing ahi akiti. Hiche hi kasei ahi sopite. Tahsa phe le thisan in Pathen lenggam alo thei pon, monmang thei jin jong monmang theilou alo thei poi. Ven, thuguh kaseipeh ui. Ibonchauva ina imut mil soh lou diu. Ibonchauva sumkon gin nukhah pena chu mitphet kah hai khat sunga kikhel soh diu ahi. Ijeh inem itile, sumkon hung ging ding, chule mithi ho monmang theilou dia kikaithou diu, eiho jong kikhel soh diu ahi. Pathen in athuhing isimdohna ho eiho jouse a dingin avelin phatthei eiboh peh kit uhen lang. Bible, Corinth thot khatna bung 15 sung hi ivetna ahile, Paul in Corinth mite henga lekha ana thotna a chun, Jesu Christa huhhingna kipana thupha kisana, Pakai Jesu Christa ahuhhingpu le lengpa a kisana tahsana mi pengthah te ho hi phat khat le Christa in eihung kaithou diu ahi ti pa hi imu uvin, hiche hi Christian te ikinepnau ahi jeh in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni in Pu Singkhothang insung miten jong igel diu pentah chu tuni a ikapi u, ipu u, ipa u hi, ama hi aleiset hinkho beita jongle, John sut Kipana Thupha bung 11 chang 25 in asei banga, Pakai Jesu Christa in, koi hijongle keima eitahsan chan chu thi jongle hing ding ahi ati banga hi, tuni a ipu ipau Pu Singkhothang Haokip hin Pakai Jesu Christa ahuhhingpu le lengpa a akisana ahile, ama jong hi tunin leiset thina chang jongle hing kit ding ahi ti hi itahsan hi Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun ahung kikhom ma le insung mite hon igel diu chu phat khat le Pakai Jesu Christa tahsana hinkho imat uva ahile, ipu ipau toh hin van gama a iti a thi kit talou dinga ikimuto diu ahi ti pa hi itahsan diuvin insung mite ho jong temna kahin nei uvin ahi. Chun tuni a hi ibol thei pen u, Bible in leiset chu leiset soh kitna, leivui chu leivui soh kitna, chuteng le hiche jum le ja a kivuilut hi phat khat le loupi tah a hung thoudoh ding ahi ti hi Hinna lekhabu a kona imu jeh uva chun, Tuni nisim 29, alha 1, kum 2026 ma hin Pu Singkhothang Haokip hi leiset chu leiset soh a, leivui chu leivui soh a, chuteng le hiche kivuina a kona hi Pathen in amithengte kouva ahunga sumkon toh vantil pipu ogin toh ahung kitho a, lahtouva, mihemte lahtouva puitou dinga ahung teng le hin, Pu Singkhothang jong hilai kona hi hung thou kit dingin, tuni nisim 29, alha 1, kum 2026 in, keima Pakai lhacha, Pastor Khupminlal Chongloi, Pastor Songpi Gambi, Kuki Christian Church Manipur Synod in, tohkhompi ho jouse thalhengin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen minin, Pu Singkhothang hi vuiliamna kahin nei in ahi. Adang hon jong. Van le leiset hin sem, keiho jouse eisem uva, kikhel ti neilou, abang hijing, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho atahsan ho jouse dinga ka Pathen u, leng ho jouse leng, Pakai ho jouse Pakai, nangma ka Pathen a kanei khah jeh uvin, Pakai nang kahin thangvah uve. Thina hi umlou hihen lang le leiset mihemte hin gentheina jat chom khat kato diu ahin, thina hin semdoh pa Pathen nangma nahi jal in nang kahin thangvah uvin ahi. O Pakai, thina kiti hi um kit lou hihen lang le, hiche katahsau, chonsetna tahsa le thisan hin van nangma chenna van mun theng chu kalo theilou diu ahin, hiche thina um jeh a hi nangma chenna in theng hi atonsot a kalo thei diu jeh in jong nang kahin thangvah uvin ahi. Ahinlah Pakai, mihemten thina kato teng uva ahile hin, adehset a insung mite a dingin lunghem kana le puldouna aumin, mihem hina jal a kilainatna le kingaina le kihomthona te ho hi um ahin, mihem hina ahin Pakai, hitobang chu um jongle, Van Pathen, tuni insung mite hin lhamon dingin napanpina kahin thumin ahi. Aman kalhagao hinkho eikaithou ding, tonsot nopna a, eitia kichai ti behel muna hi, Pakaiyin kalhagao huhhing ding ahi ti pa hi kahet uva, katahsan theina diuvin jong nangman neihoulimpi diuvin napanpina kahin thum uvin ahi. Chutobang chun, hiche kapu Singkhothang jong hi, ka Pakai Jesu Christa ahuhhingpu le alengpa akisan a tahsanna hi kha ahile, tunin alungdamsa hi kivui mang ta jongle, leiset soh kit hen lang, leivui soh kit ta jongle, alhagao hi Pa anga choldo ding ahi ti hi kakinep uvin nang kahin thangvah uve. Christian te kakinepnau loupi pen hi Pakai, nangma in kalungthim sung uva neichohing peh jing uva, phat khat le nangma kahinkho alhin a, chuteng nangma toh kimuto ding hi kinem tah a kangah theina diuvin, kadamlai nikho chomcha sunga hin Pakai, nangma ngailutna hin nangma neipui jing diuvin napanpina kahin thumin ahi. O Pakai, tuni in bolthei imacha kanei pouvin, u le nao ahung kikhom ho chengin jong boltheina imacha kanei pouvin, mithi le mihing hi umkhom thei kahi talou jeh uvin, kapu Singkhothang lungdamsa hi hilai lhanmun hi kahin koi uvin, Pakai, vuilimna kin jong kahin mang tauvin, tunin hiche alhankhuh hi nangman hin ngatup peh le phatthei hin boh dingin napanpina kahin thum uvin ahi. Adalhah insung mite ho cheng jong nangman lungmonna le lhamonna hin pe inlang, tunia kabol katoh ho hi nangman neingansei nau kabol u ahi jeh chun keiho jouse a dinga phattheina neipeh uva, nangma loupina le choi-atna kahin peh uva, insung mite jong hin lhamon in tia, nasoh nalhacha hatlou lhasam hijongleng napanpina kahin thumin ahi. Chuteng le lhanlai ho, pate ho, gollhang ho, tha le jung namangcha in tuni in kilom tah in lhanmun te ho ahin laichai uvin, amaho jouse chunga kipa thu seijin, amaho jal in nangma kahin thangvah uvin ahi. Pakai, hiche hi ahin vukhom kit diu ahin, him le thel toh hung kivop ahiuvin, chu hi kisuhkhahna thei ahin, nangin hoidam uva, dam le bitna, hiche kilom tah a lhan hi ahin vuhchai na diuvin, lhanlai ho jouse jong nangman panpi dingin napanpina kahin thumin ahi. Nalhacha hatlou lhasam hijongle tunia Pu Singkhothang vuilimna kin gona kitilkhouna hihen lang, insung mite lhamonna hihen lang, nahenga kipa thu seina hijongle, kathum khel eingaidam a, kathum khah phatthei eiboh peh dingin, Eden chonsetna a thi dinga kaum laitah uva Calvary a long le thisan mantam tah a eihung lhatdoh u thi a thoukit Huhhingpu Jesu Christa mina Pa Pathen nakoma kahung tao ahi. Amen. Ana, hung kisundoh thucheng hi hin simdoh ing kating. Upa Lenlal, Songpi Gambih Executive Member pa in Pathen henga taona hin neipeh di, kahin sei banga chu kahin temin. Hetjingna, Pu Singkhothang Haokip apen kum 1935, athi ni 29/1/2026. Hiche hi hung kisun ahin, tuin Pakai lhachapu Pathen henga taona mang dingin kahin kouve. Mang kate. Ngailutna din van ka Pau Pathen, nalungsetna jal in tunin ka Pu Singthang hi akholjin a leiset a nachai in kum 91 hijen ti, leiset a hinkho neipa nangma khut a naumna a, janlhah chun ahinkho nakichai in tunin hiche lhanmol a Songpi Christian Church minin hilai mun in kahin vui tauvin, Pakai, thokit lou ding ho thokit a neisem uva, thokit chate neisem uva, hilai mun jong thokit a mun a neipeh jeh uvin, Hallelujah, namin kathangvah u ahi. Pakai, tunin hiche thina ijeh in, houbung mi le khosung mi le hung ho jouse nangman phatthei boh din nakom katao u ahi. Eingailut behseh jeh uva chapa chang khat seh eipeh uva, athisan alunga eilhen uva, agam le thempu a napansah Pau Pathen chu, tuni hin loupina chu eina thangvahna kahin pe nahi. Tuna leilam maljolna a, lai mun a ding ho jouse le, lai mun a ka Pu Singthang lhan mun a hung ho jouse le, muntina Christian chate ho jouse chunga ngailutna le lungset le khotona dimset Lhagao Theng umpina chang ding tu le tu sot git ilou a jeng tahen. Amen. Amen. Pakai Jesu nangho dingin mun kasem e ati. Asem Salem khopi a chun mitlhi long a kikhen umlou ti kahet in lhun kangah lel. Iman sung un cha jong don u tin, bolthei dang dang in nei ten jong kin bol nom anei le, ama hung phat ga pe u ti. Amasapen in adang jong kisei tapon tin. Tua hi in nei ten, tunia kin le donga eipanpi u, Pastor pa hin, chule Pandit pa hin, chule in muna kona lhahdohna eineipi pau, amaho hi insung miten thilpeh khat kanei nom jeh uva chu phat kahin kilah hin tin, tun ka u te ho, thil ho chu hin chai uvin lang. Amasapen in, tol jing tau ti, thudang jong sei tapou ti, phat na kino in, hijeh chun, Pastor pa kin thempu a eimanpi pau, aman hung dindoh piu hen lang, ama chu pon khat hin sepeh leu chun phante. Tun abanin, tuni nikho a hung kipat uva pat a, achai tah a condemn eilah piu, ama jong hung dindoh piu hen lang, thilpeh khat hung pe leu phante. Tun, chua i pau in, i lhahdoh nauva phat ho eimanpi u, in a kona lhahdohna eimanpi pau, Pa Chunglet Pastor, aman jong hung dindoh piu hen lang thilpeh, insung miten neo khat, thilpeh khat kahin pe nom uve, hung dindoh piu leu phante. Hiche chu insung miten kahin bol thei u hichan chu hitan tin, aban hi Pastor pa khut na kiloh taute. Kin thempu Pastor pan maicham phat hi, Gambih Executive Upa Lenlal ahin peson in, Upa Lenlal joh in phat chu ahin lah ding ahin, hiche masang chun tuni nikho a reception a eina toupeh teniu phat hin peng katin, chujou tah le, hiche kin a dinga kin thempu in, aphat achai chan a dinga hin kilo ding tante. Phat sao tah kan lah lou ding ahi. Tuni nikho a masapen a kongto man a kimu hi dangka 3830 ahin, reception mun a khu cemetery board ho kona na kipedoh tai ahitai. Chule reception a kimu hi dangka 14220 ahin, akhon anchang rana khun themkhat aumin, chuta khun ahin, in nei pen chu hung lah pan. Ka chu tante kei pa. Thina hi tonsot gam lhunna ahi jeh in, insung mite jong lhamon lungmon Pathen in ahin pe ding hi gambih mite le Pastor pa le keinin jong ngailutna sangpen in phatthei phuna kahin peuvin ahi. Chuteng le jing le thai a program dang dang jong mang nalai ding nahiuvin, chuho jouse jong Pathen in insung mite toh, houbung mi, gamsung mi ho Pathen mapuina hung chang to peh a, ipu Singthang thina chunga lungmon lhamon nanei peh diu hi itaonau ahi nahi. Hichun tunin hilai mun adalhahna mun insung mite hi Pathen in lungmon lhamon apeh a, mihem hina a kichat thei ham ahilou a le ngaitona phalou tamtah lah a kona insung mite vengbit dingin Pathen khut a kahin lhan e. Taona hin mang kate. Lungset them Pathen kakipah uve. Tuni hin kapu kum tamtah nan chingin Pakai damsotna jong hi vahchoi lah chun gentheina bou ahi ana ti. Hijongle keiho vangin damsotna hi mantam tah in kalauvin kangai un. Tuni jong athina chung hijongle lunghem le lungpu louvin kaumun. Tuni hin ina kona lhadohna kin Senior Pastor Chunglen ahin, chuteng le lhamuna Pastor Khominlal ahiuvin, kin thempu hinin thilvui limna kanei tauvin, Pakai tunin in muna kahung kile kit tauvin, hiche jouse chai thei a eikoi uva ka program u abul a pat a atop chan neipui uva, Pu Singthang jong apen a pat a athi nikho chan geiya, phattheina toh houbung mite napui Pathen namin kathangvah u ahi. Hijeh chun hiche insunga kona hin achesa phat tarik 21 ni chun thina ana lhung ahitai. Hijongle chapa jong nangman hilai muna thoukit dinga napui ahijeh in, thoukit chate neisah tah jeh uvin namin thangvah pumin, thokitna toh neihoupi uvin lang lungmon lhamon nangman pe din nakom katao u ahi. Tuhin mi katamun, ajou tengle mi hung lhom ding ahin, kalhom teng ule Pakai, lungleng vai gentheina tamtah hung kipan tan tin, atouna mun u, alupna mun u nangman hung lo diuvin lang, nangman hiche insung hi Lhagao Theng a hung ding din nangma kahin tem u ahi. Kahin tepnau le lungmonna kathumnau maicham in neite nang koi uvin, hiche maicham thilpeh hi Pakai, kapu kapa teu maicham a nang nalunglhai a, gan thisan a achonsetnau nangaidam a, phattheina boh ji bangin, tunin hiche maicham thilpeh hi insung mite le ahung ho jouse, laina jouse chonsetna ngaidamna maicham a neisanpeh uva, kapu Jacob Bethel muna phatthei boh achan a, maicham a kona lungmong le lhamong a achen bang uvin, keiho jong hiche thina insung hi alhun kit louna dingin, kapu Jacob maicham Bethel muna phattheina boh a lungmon lhamon a anei bang uvin, hiche maicham thilpeh hi nangin Jacob maicham banga mangcha din jong nakhut a kahin lhan u ahi. Ikim nangma thu thu dingin nalungsetna khut a kivopsah in kabolkhelna ho eingaidam dingin Pakai Jesu min a kom katao u ahi. Amen. Nilhum ngailou Zion khopi, ngai chun ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka